Itanyoe teungoh tabeuet icok lé gob. Mong blah mayam, 20 kubayeue. Tolong ya Allah, Allahumma ya Ghani, wahai yang Maha Kaya, kayakan aku ya Allah. Nyan doa nyan kok hék ka dapai. I Teungku Imum, Allahumma ya Ghani ya Hamid, neubi beukaya, Al-Fatihah. Bang geutreun di meulasah ka gadôh silop. Silop gadôh, geuwoe rumoh manok maté. Gari gadôh. Keu Teungku Imum doa, doa kaya, peue nyang na habéh? Allahumma ya Allah, bak droeneuh pulang keu droeneuh. Ya, watée bak peugah pulang keu droeneuh, di situlah seunang Allah, galak Allah, harok Allah keu geutanyoe. Nabi nyang 70 thon barô geutueng doa lé Allah. Meudoa ju. Na nyang muda 70 thon barô geutueng doa. Itanyoe barô dua ga minggu tameudoa, hana geutueng-tueng takheun. Ayo meudoa lé. Meudoa ju. Allah Taala galak keu geutanyoe ureuëng nyang meudoa. Walaupun barang itu kecil, tapi minta pada Allah. "Ud'uni," kata Allah, "berdoa padaku, astajib lakum, kuterima," kata Allah. Tapi ada kala geuterima nyan geutueng ju geupeusigra, ada kala geutakhir, ada kala geutuka lé Allah. Geutuka, ka talakée nyoe, Allah tahu meunyoe kubi nyoe reuloh kah, geubi jih. Teuma tanyoe bak tapike, "Oh, maka lagée kumeudoa geubi lé Allah." Ya, meunan. Ya, lagée geupeugah lé Allah nyoe. Aneh. Na ureuëng kok kaya geupeugah lé Allah. Keujadian sidroe ureuëng kaya. Kok brat kaya. Rumoh gobnyan meutingkat. Pageue gobnyan mewah, moto mewah. Tapi gobnyan lhée malam hana teungeut di rumoh. Geuéh han item teungeut. Lam AC han item teungeut, kasô spring bed han item teungeut gobnyan. Rupanya han ék geupike lé, bak beungoh geubeudôh geukheun bak supir, "Yuk, kita keluar." "Kemana, Pak?" "Pokoknya keluar dari rumah, aku sudah tiga malam nggak bisa tidur." Rupanya bai buka pintoe pageue lé satpam, sab geuteubiet ulée moto, geukalon bak sampéng pageue gobnyan, na ureuëng becak, ureuëng tarek becak meusén. Geupeudeb, geupeulon becak gobnyan, geuéh ateueh tangki Honda. Geucok jaroe meunoe geupeuduek ateueh ulée, geuéh teungeut. Meugroe-groe teungeut. Di sampéng ureuëng becak nyan na ureuëng meukat ayan. Ureuëng meukat ember, icok ember ipéh. Pum, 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 pum. Lagée ureuëng péh rapai. That treb ka ipéh-ipéh, tapi ureuëng ateueh becak nyoe slow teungeut. Rudal di sampéng teungeut. Aneuk bom rot di sampéng meugroe-groe teungeut. Ureuëng péh ember nyan, ureuëng péh ayan geudubung, geudubung. Nyang teungeut ateueh becak. Geuteumeung seumeuplah lom. Geupeudeh tinso-tinso. Ureuëng kaya nyang lhée malam hana teungeut nyang geupeudong moto geukalon, geukheun bak supir, "Tunggu dulu, tunggu dulu." Geukalon ateueh ureuëng becak nyan. Rab siteungoh jeuem ipéh ayan, meugroe-groe teungeut. Geukheun bak supir, "Supir, berangkat kau. Aku turun di sini dulu di pintu pagar." "Kemana, Pak?" "Kau jalan sajalah. Nanti bila perlu kau telepon." "Oke, Pak." Ibeudôh ijak aju. Geutreun ureuëng kaya nyan geujak bak becak, geupeugah ureuëng becak, "Pak, Pak." Pruet teukeujot, "Ada apa?" "Becak, Pak." "Iya, naik." Sam ju. Geupeudeh ju becak, kum, peudeh meusén. Wuh. Geutanyong bak ureuëng, bak bapak nyan, "Kemana, Pak?" "Jalan aja." "Jalan lurus saja, Pak." Jak ju. Teungoh jak-jak nyan ka siteungoh jeuem jak di ureuëng becak nyan hana geutuho ho geujak apa nyoe. Geukheun lé ureuëng kaya nyan, "Pak, saya tadi sudah setengah jam melihat Bapak. Siteungoh jeuem ka lôn kalon droeneuh meugroe-groe teungeut, nyaman that droeneuh teungeut ateueh becak, di sampéng becak ureuëng péh ayan geurubang-geurubum, tapi droeneuh mangat that teungeut. Lôn, rumoh lôn nyan, Pak, nyang pintoe pageue bunoe, nyang bak pageue nyan, nyang rumoh lôn, Pak, nyang raya nyan. Lhée tingkat rumoh lôn, di dalam pakai lift, Pak. Rumoh ruangan jih pakai AC, serba lux, serba segalanya lengkap fasilitas dalam. Tapi, Pak, Bapak harus tahu, lôn lhée malam hana teungeut ka, Pak. Han item teungeut, lôn ka lhée malam ka lôn hék. Lôn jieb pél teungeut, han item teungeut. Lôn kalon droeneuh mangat that teungeut. Apa, Pak, rahasianya?" Geutanyong bak ureuëng becak. Geutanyong lé ureuëng becak, "Pakon droeneuh han item teungeut, ci neupeugah bak lôn, ngat lôn peugah rahasia." Geuseuôt lé ureuëng kaya nyan, "Lôn, Pak, aneuëk saboh tok, aneuëk lôn batat that. Lôn jok bak sikula, han item jak sikula. Aneuëk nyan perusahaan lôn, lôn reuncana lôn neuk jok keu jih ukeue, harta lôn lôn neuk pulang, tapi jih han item jak sikula, macam lôn peugah. Iboh-boh harta, maka lôn han teungeut malam." Peurumoh lôn meupép-pép sabe, Pak. Sabe meupép-pép peurumoh lôn, hana kutu'oh peugah lé, Pak. Susah that ka udeb lôn, aneuk ku saboh. Lhèe malam lôn han teungeut. Droeneuh, Pak, padum boh aneuk miet? Geusô lé ureueng becak, limong. Droeneuh limong boh aneuk miet, tapi lagèe hana masalah udeb droeneuh. Meugroe-groe teungeut ateueh becak. Peue rahasia droeneuh? Geusô lé ureueng tarek becak. Hana rahasia sapeue, ilôn saya meurumpok péng 100 ribèe siuroe, na peue pajoh singoh ka bèrèh. Lusa kupike lom keu lusa. 100 ribèe. Lôn, Pak, kheun ureueng kaya nyan, miliaran harta lôn, tapi lôn han tem teungeut, Pak. Ka geujak geuceurita, geuceurita, geuceurita bak ureueng nyoe. Rupanya teududoe ka hék geujak, geupeudong honda lé ureueng gasien nyan. Geutanyong bak ureueng kaya nyan, "Pak, seubeunarnya droeneuh ho neujak lé?" Geuseuôt lé ureueng kaya nyan, "Hana kutu'oh jak." "Nyoe, Pak, droeneuh neupeugah susah bak lôn, nyoe susah droeneuh ka iék bak lôn, Pak." Geutanyong lé ureueng kaya nyan, "Peue susah lôn iék bak droeneuh?" "Nyang peurtama, susah droeneuh ka neuceurita bak lôn, lôn susah. Nyang keudua, susah lôn, Pak, minyeuk honda lôn ka abéh, droeneuh hana meuho neujak." Peue makot jai kah, Pak? Neucok ju keudeh. Hana peue-peue, cok ju keudeh. 1 juta geujok. Dan ureueng gasien nyan hantom peureunah meurumpok péng 1 juta. Geuwoe u rumoh, malam, rupanya meumeulahai, hana teungeut geuh nyan lom. Teuingat ureueng gasien nyan, "Kok bisa na péng 1 juta éh nan geujak? Ilôn minyeuk honda 30 ribèe abéh, tapi kok 1 juta geujok péng? Ho kuba péng nyoe, ka susah geuh nyan lom rupanya." Meunyoe meunan, peue keuleubehan? Geupeugah tanyoe gasien lé Allah supaya teunang udeb tanyoe. Nyang beureumasalah ka ureueng kaya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée geutanyoe, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeunafi, hana tapeugah kon. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, teunyata na nikmat laén nyang leubeh rayeuk geupeugét lé Allah di ateueh nikmat iman. Leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Dan luar biasa pula geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, neukheun lé Allah, sapeue han lôn peugét. Meunyoe hana geupeugét Nabi Muhammad, ka teuntée hana donya nyoe, hana asoe donya. Geutanyoe nyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Meunyoe hana donya, ka teuntée hana geutanyoe. Meunyoe hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Meunyoe meunan nikmat paleng rayeuk, Allah geupeulahé Nabi Muhammad. Dan hana lé nikmat di ateueh nyan nyang luar biasa. Dan tak kalah luar biasa, Allah geupiléh geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dari sekian umat-umat Nabi nyang laén, Allah geupiléh geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanpa ta-request. Tanpa tapeusan bak Allah, tapi Allah geupiléh geutanyoe. Meunyoe meunan geutanyoe teumasok umat nyang pilihan. Lagée geupiléh geutanyoe lé Allah, geupeulahé lam bumoe Aceh, lam pruet ureuëng Aceh. Tatanyong peue hana gét pruet nyang kon pruet ureuëng Aceh. Tapi mayoritas orang Aceh orang Islam. Tinggai lam bumoe Aceh nyang mayoritas ureuëng Islam. Allah geupeulahé geutanyoe lam bumoe Aceh, maka cit takalon malam nyoe meusapat geutanyoe mandum lam komplek dayah nyoe. Ci neupet mata meulimong meunét, tapi tabayang andai kata geutanyoe geupeulahé lé Allah lam pruet awak Israel. Lahé geutanyoe di Israel. Malam nyoe geutanyoe na di Israel. Puta teungoh tapeugét. Nyang pike ju keudroe maté-maté. Meunyoe meunan geutanyoe nyoe, alhamdulillah, geupiléh lé Allah lam pruet ureuëng Aceh, lahé lam bumoe Aceh, lahé sebagai umat Nabi Muhammad. Seulaweuet teuiréng saleuem. Saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada keluarga dan para sahabatnya, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'innya, juga kepada seluruh para nabi-nabi dan anbiya-anbiya. Juga talakée kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada Abu dan Umi sekeluarga. Mudah-mudahan sabe senantiasa Allah neuplè rahmat, taufik dan hidayah, neubi keuseuhatan kepada Abu, beu ék geubimbing tanyoe sampai lahé Nabi Isa. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Cut, Abati, Walidi, Abon, pimpinan-pimpinan dayah nyang laén kadang ka trôh bak teumpat nyoe, gurée-gurée kamoe ban bandum. Juga yang lôn tuan muliakan kepada seluruh dewan guru nyang na di dayah Ulée Titi nyang mulia nyoe. Juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Bahasa jameun talib talibah atau tulab tulabah. Bahasa ureuëng Aceh aneuk miet beuet, nyang beuka tuha aneuk miet geuh. Bak ureuëng tuha geutanyoe jak beuet lé. Lawét nyoe karena dayah-dayah kana sikula. Di Samalanga kana fakultas, kana universitas. Maka na bahasa lawét nyoe santriwan dan santriwati. Santriwan aneuk-aneuk miet nyang mantong beuet di dayah, nyang mantong aktif, nyang agam nyan santriwan. Meunyoe hana jak lé lagée model-model kamoe, alumni boh nan. Santriwati aneuk-aneuk inong nyang mantong aktif di dayah, santriwati. Meunyoe hana jak lé, nyang ka jeuet keu mi, ka keu santri mi. Laén pun takheun ban. Dan nyang lôn tuan muliakan kepada Bapak Geuchik gampông nyoe, Teungku Imum, Ketua Pemuda, unsur Muspika meunyoe na hadir, bapak-bapak, hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir, kepada Teungku Protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Ilôn tuan malam nyoe hadir di dayah Ulée Titi nyoe, saban lagée ureuëng plè sira u laôt. Geucok sira geujak ba u laôt, ikhém laôt. Ipeugah laôt peue pungo neuh. Leubeh masen lôn ngon sira. Nyoe ulôn tuan lôn jak beuet jak peugah cerita malam nyoe lam dayah, ureuëng dayah cit ureuëng beuet, tak peugah keu ureuëng nyan lom. Jadi ulôn tuan malam nyoe saban lagèe ureueng meukat minyeuk dikeue galon. Watèe maté galon baru lagot minyeuk. Nyoe malam nyoe kon meukat Pertalite. Malam nyoe kon Bio Solar, malam nyoe kon Dexlite, malam nyoe kon Pertamax, malam nyoe meukat minyeuk angén. Ubé-bé lagot. Ulôn tuan barokon leubeh seunang dakwah di luwa dayah. Watèe lheueh dakwah woe dayah nyan seunang that lôn. Tapi meunyoe keunong bak dayah lagèe nyoe payah that-that, kadang lôn tem sampai ladôm-ladôm cit lôn peugah lakèe meu'ah hana watèe. Padahai kadang-kadang watèe na lôn tem jak. Meunyoe lam dayah. Sebab mangat i luwa dayah bacut, i luwa dayah hana susah teuh. Adak tapeugah bak ureueng gampông na hadih Nabi, "Al-kalamu huwal lafzul murakkabu mufidu." Geupatéh lé ureueng gampông. Tapeugah aju hadih-hadih maulud kan? Tapeugah hadih maulud ijma' wazin adilan anis bima'rifatin raqib wazin ujmatan fal wasukan kamula. Patéh lé ureueng gampông, anggôk-anggôk ju geuh. Man ka saban lagèe tanyoe hanjeuet bahasa Arab. Bai pidato bahasa Arab. Oh, tafadhal masykur ilaih. Itanyoe tabeuet jaroe-jaroe. Amin. Tapike doa, padahai gob pidato. Maka susah that nyoe dakwah Meulayu. Bunoe ka lôn peugah bak Abu, meunyoe Abu hana sehat, lôn peugah lôn yue istirahat ju keudeh. Lôn takot lôn nyoe adak ureueng meu'en bola nyoe, ureueng meu'en ban meupeulop lam gondroe. Tapi hana peue sang tapi-tapi daya ada kan. Malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Bak saboh watèe Nabi geutanyoe geuhijrah dari Meukah u Madinah. Sesampainya Nabi di Madinah, Nabi neukalon ureueng Yahudi berpuasa. Nabi neutanyong bak Yahudi, "Ada apa kalian berpuasa?" Awak Yahudi peugah, "Muhammad, hari ini hadza yauma Asyura." Hari ini hari Asyura. Asyura bahasa Arab 10. Karena bahasa Arab wahidun, wahidun. Tukang dakwah. Hai Wahid, malah nyoe keu tukang dakwah. Asyaratun 10. Asyura, Muhammad, kata Yahudi, hari ini hari Asyura, 10 Muharram. Emangnya ada apa dengan 10 Muharram? Termasuk bak 10 Asyura nyan le that peristiwa-peristiwa dahsyat terjadi di 10 Muharram. Alladzi taballahu fihi ala Adam, Allah geutueng taubat Nabi Adam 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, Allah angkat Nabi Idris. Wa naja Ibrahim minan nar, keluar Nabi Ibrahim dari apui, le that-that peristiwa 10 Muharram. Tapi Nabi geutanyong, "Ada apa dengan 10 Muharram kalian berpuasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Muhammad, hari ini hari tenggelamnya Fir'aun. 10 Muharram falaqallahul bahra li Bani Israil." 10 Muharram nyan uroe geuplah laôt lé Allah keu Bani Israil. Seperti Bani Israel, awak Israel nyang teungoh muprang ngon awak Iran lawét nyoe, ka lheueh geuplah laôt lé Allah keu awak nyan uroe jih, nyoe prah, nyoe ka teungoh plah tiga tu. Teungoh preh-preh. Ka mulai plah lé Iran bacut-bacut, Selat Hormuz ka itôb. Laôt itôb lé Iran, ka susah Israel uroe nyoe, barokon jih kuasai dunia. Tapi hari ini Israel ka susah. Nyan rupanya keu Bani Israel itu Allah pernah geuplah laôt. Pakon geuplah laôt? Nabi Musa berdakwah kepada Fir'aun. Nabi Musa keu Fir'aun geujak dakwah. Man Mangat that dakwah lawét nyoe, tadakwah sabe geudroe-droe, nyoe ka hana Fir'aun lam kawan. Ha? Ha? Saudara jih na. Nabi Musa berdakwah kepada Fir'aun dengan Nabi Harun. Geujak bak Fir'aun geukheun lé Nabi Musa, "Fir'aun, tolong ucapkan satu kali saja, 'Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah.'" Iteu'oh lé Fir'aun, "Musa, kah bak lôn kapajoh bu." Karena Nabi Musa ipeulara lé, nyang keujeuet watée tadakwah keu ureuëng bi bu tu cukup susah. Lagée mak tanyoe rumoh tayue seumayang kan cukup payah kan? Mak, neuseumayang, mak. Oh, kubi bu, keu baru ka teupeue, mak. Ayah, neuseumayang, ayah. Ma, keu lôn-lôn ayue seumayang. Kah kon ma lôn. Rupanya Nabi Musa tetap, "Fir'aun, sekali saja, asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Beungéh Fir'aun. "Wahai pasukanku, tangkap Musa, jebloskan dia ke penjara." Yue pulop lam penjara, geudakwah yue pulop lam penjara. Nyang keujeuet, ya tu dakwah yue pulop lam penjara dudoe. Lagée lôn dakwah macam ikheun lé gob cit neukalon bak YouTube, ya kan? Lôn hana YouTube. Lôn hana TikTok. Saya tidak bermedia. Tapi ureuëng ikheun-kheun keu lôn. Lôn pike teuk, ya. Lôn kalon Abdul Somad mantong ikheun lé ureuëng. Dum Abdul Somad ikheun lé ureuëng, Abdul Wahid peue tanyoe. Rupanya yue drop, tangkap Musa. Watée geukalon ka siap awaknyan drop Nabi Musa, Nabi Musa neukheun bak ureuëng nyang meuiman, "Eh, pasukan Fir'aun leubeh hebat daripada geutanyoe. Le that pasukan Fir'aun, hana peue talawan nyoe. Plueng! Lari!" Watée plueng, rupanya plueng jikop sagoe nyoe, jikop sagoe jéh, plueng, plueng, plueng. Akhirnya, keudeh trok ulée lheueh. Artinya bak binéh laôt. Hana meuho plueng lé. Itanyong lé ureuëng nyang seutôt Nabi Musa, "Musa, ke mana kita lari lagi, Musa?" "Ya, lari ke Sabang lah." Hana jalan Musa, grob lam laôt. Meunyoe tagrob, maté Musa, kita balik ke belakang juga mati. Ho keuneuk jak, tabalek u likot ipoh lé teuntra Fir'aun. Meususah teuk Nabi Musa. Dikala itulah Allah, ya, memberikan pertolongan. "Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata, Musa, péh lam ie." Geucok tungkat lé Nabi Musa, hantamkan tongkatmu ke air, puam geupéh. Teuplah laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Musa tamong, pakat ureuëng meuiman tamong. Nabi Musa neukheun, "Siapa yang beriman kepada Allah dan Rasul-Nya, masuk ke dalam laut." Plueng ju lam laôt keudeh, jeuet jalan, cukup lagak jalan. Sampai ka trok bak teungoh, akhirnya datanglah Fir'aun dengan pasukannya. Watée trok Fir'aun, bah ikalon jalan cukup lagak, teuingat Fir'aun, "Nyoe jalan nyoe anggaran thon padum peugét? Nyoe soe mat borongan? Peue dana APBA, peue APBN? Kok lagak that jalan nyoe?" Akhirnya Fir'aun juga ikut Nabi Musa tamong lam laôt, ingin mengejar Nabi Musa. Watée ka trok u dalam, Allah geupeurintah keulayi, "Musa, Hantamkan tongkatmu kembali ke laut. Geucok tungkat, bum, geupéh lom. Akhirnya laut itu nyambung kembali, meusambung lagée thon. Watée meusambung Fir'aun bak teungoh laôt, alat seulam hana iba. Bot tinggai darat, kapai ié hana iba, ijih ka tamong u dalam. Bak watée nyan lah tenggelamnya Fir'aun. Watée lham Fir'aun lam laôt, bu, bu, bu. Sedang dia timbul tenggelam, bak watée nyan iteubiet su lam babah Fir'aun. Fir'aun teungoh lham bak teungoh laôt, iteubiet su lam babah jih. Amantu bi rabbil alamin. Nan teupeue? Jih teungoh buhuk. Nyang lagée nyan lah su jih. Fir'aun itu kan masuk ke laut. Begitu laut itu nyambung, dia tenggelam. Ya buhak lah. Hai buhuk, peue takheun. Bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Ha, buhak, berarti betul. Dia kelelep. Dia sedang timbul tenggelam, iteubiet su lam babah. Amantu bi rabbil alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Belum ngop lom. Rupanya timu lom iteubiet lom su lam babah. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Malaikat tukang tarek nyawöng ka siap. Detik-detik terakhir keuneuk tarek, watée beuôk teuk. Geukalon lé malaikat maut, eh, beriman dia. Dalam catatan malaikat maut jih maté kafé, tapi melihat dia sudah beriman, malaikat maut geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat maut?" "Fir'aun." "Ada apa dengan Fir'aun?" "Dia beriman, ya Allah. Dia mengucap, 'Amantu bi Rabbi Musa wa Harun.'" Allah geujaweueb, "Wahai malaikat maut, cabut nyawanya, imannya tidak kuterima lagi." Hana kutueng lé iman jih, watée keuneuk maté barô meuiman. Nyoe keuh nyang membedakan umat Nabi yang lain dengan umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah menerima taubat umat Muhammad selama nyawanya berada di tenggorokan. Gharghir, ghargharah. Bahasa geutanyoe bak me, ra, ra. Teuh keuneuk maté, ra, ra, ra. Nyang hinoe tinggai nyawöng bak me, ra, ra nyoe, tateumeung taubat umat Muhammad, diterima taubatnya oleh Allah. Beda dengan umat Nabi, cabut nyawanya, grum geurintak lé malaikat maut nyawöng jih. Hinan muprek-prek maté lam ié. Akhirnya dihempas ombak. Ipoh lé bakat rhot bak binéh laôt. Iteumeung lé ureuëng dudoe, dibalsem. Kon balsem caplang. Diawetkan, dijadikan mumi, disimpan rapi sampai sekarang berada di Museum Mesir. Na peureulée keuneuk kalon singoh beungoh, sewa Gojek jak rak Lam Kunyét. Tenggelamnya Fir'aun, selamat Nabi, ureuëng Yahudi ternyata mereka adalah umat Nabi Musa. Karena selamat Nabi Musa daripada kejaran Fir'aun, ureuëng Yahudi bersyukur kepada Allah, bersyukur kepada Tuhannya. Awaknyan bersyukur karena selamat Nabi mereka, mereka berpuasa di 10 Muharram. Nyoe ipeugah lé Yahudi bak Nabi Muhammad. Nabi neukheun, "Oh, kalau itu alasan kalian berpuasa di 10 Muharram, lebih utama saya juga berpuasa, karena Musa termasuk saudara-saudara saya." Maka Nabi pun berpuasa di 10 Muharram. Maka ada ulama berpendapat, bék tapuasa bak 10 Muharram mantong, karena Yahudi juga melakukannya, maka tamah Tasyu'a, hari ke-9 daripada bulan Muharram, dan Asyura. Jadi, neukalon teuk Yahudi berpuasa, mereka bersyukur kepada Tuhannya karena mereka telah selamat nabinya. Pakon geutanyoe tapeugah khauri Maulud, geutanyoe juga bersyukur kepada Allah karena lahé Nabi Muhammad dan selamat. Soe selamat lahé Nabi Muhammad? Selamat mak geutanyoe. Kok selamat mak geutanyoe, Teungku? Meunyoe hana lahé Nabi Muhammad, jahiliyah membunuh perempuan. Ipoh maté ureueng inong. Meunyoe ipoh ureueng inong mandum, mak-mak tanyoe ka rhoh lam kawan. Meunyoe mak tanyoe hana lahé, tanyoe pane nyoe, kamoe-kamoe agam pane nyoe, hasil download lah. Ngon Play Store lé. Selamat ureueng inong gara-gara lahé Nabi Muhammad. Gara-gara selamat ureueng inong lahé ureueng a. Meusi hana tanyoe inong ureueng agam. Pat keuneuk teubiet bak tembok. Jadi kita memuliakan hari lahir Nabi, tapeugét Maulud Nabi nyoe, bersyukur kepada Allah karena geupeulahé Nabi Muhammad. Apa kata Allah tentang syukur? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Jika kamu pandai bersyukur, kata Allah, niscaya akan Aku tambahkan, Kulipat gandakan. "Wa la in kafartum," jika kamu kufur, inna, tunggu ya, ini pasti taukid. "Inna adzabi lasyadid." Tunggu azabku sangat dahsyat, kata Allah. Apa itu bersyukur? Peue bersyukur nyan? Berterima kasih. Pandai-pandailah berterima kasih. Leubeh-leubeh ngon Allah. Peue taterima kasih apa yang telah Allah berikan hari ini pada kita. Bersyukur kepada mata nyang ka geubri lé Allah, pakai mata nyan bak jalan nyang geuyue lé Allah. Itu tanda bersyukur punya mata. Bék watée ka geucok mata hana deuh lé, barô peugah, "Adak meudeuh kukalon Quran mantong." Watée ka seupôt mata. Watée ka leumo han ék mumat lé, tapeugah, "Adak meu-ék geubeudoh geuseumayang-seumayang mantong." Bruh ék geubeudoh bak kafe geujak duek. Bersyukur kepada apa yang ka geubri lé Allah, tempatkan pada tempatnya. Itu makna berterima kasih. Allah memberikan harta. Cok harta nyan ba bak jalan Allah. Ya, yang betul. Sifeuet ureueng geutanyoe, harta watée ka abéh barô pulang keu Tuhan. Toko limong boh pintoe, watée sukses, watée maju, hana teuingat keu Allah, pajan teuingat, watée tutong, ka abéh tutong mandum barô geudong. Beuklam musibah lôn, Teungku. Limong boh pintoe abéh mandum, Teungku, jeuet keu abée pulang keu Allah. Oh, abée pulang keu Allah. Ureueng nyang na neuheun watée patah neuheun barô geukheun, beuklam, Teungku, padahai dua malam teuk keuneuk panen, beuklam patah ateueng, abéh iteubiet udeueng mandum, ya kiban tapeugah, Teungku, pulang keu Allah. Ya keu Allah lah tapulang, keu pulang keu toke, hai tueng lé ka abéh patah. Watée ka abéh barô pulang keu Tuhan. Itanyoe kon meunan, watée teungoh na tapulang keu Allah. Ah, cok jok bak jalan Allah. Itu pandai berterima kasih kepada harta. Geubri sehat lé Allah, pakai sehat nyan bak jalan Allah. Itu artinya berterima kasih dengan nikmat sehat. Maka neukheun lé Nabi, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Siapa yang tidak pandai berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah bisa berterima kasih dengan Allah. Meungon manusia na jitu'oh terima kasih. Apa terima kasih kita kepada orang tua kita? Ureuëng chik geutanyoe geupeulahé tanyoe, puta terima kasih tanyoe. Jangan buat susah dia. Kalau tidak bisa menyenangkan dia, han ék tapeuseunang, bék tapeususah mantong ka göt. Terima kasih keu mak. Terima kasih keu ayah. Watée geujak ayah geujak jok péng, nyang pat nyak péng, nyoe beuitheun sibuleuen aneuk beuh, 100 ribée beuitheun sibuleuen. 100 beuitheun sibuleuen. Alhamdulillah ayah, terima kasih ayah. Man kiban cara beuitheun sibuleuen? Puasa buleuen. Geujak ukeue mantong tinggai péng neuk, mantong ayah. 100 tinggai ayah. Hana kabloe sapeue, upuasa sibuleuen ayah. Na reuncana buleuen ukeue nyoe puasa lôn lom ayah. Oh, alhamdulillah aneuk, empat tamah 100 teuk beuitheun lom sibuleuen ukeue. Geujak lé lom tiep buleuen lagée nyan. Bak buleuen keu lhée geukheun, "Ayah, nyang péng 100 ribée nyan hana payah neujok keudeh ayah." Hana payah jok péng? Nyo ayah, neupuasa droeneuh meulhée buleuen. Kheun yah itrok até kayue puasa lôn. Berterima kasih. Apa terima kasih kita kepada guru-guru kita yang telah mengajarkan kita? Gurée-gurée tanyoe, kok geupeuseulamat geutanyoe, ci neukalon. Hai. Bunoe na juara kan nyang geubri hadiah bunoe lé Abu kan? Juara peue, hafai peue? Hafai bit Alfiah ya. Alfiah 1000 geuhafai. Aneuk tanyoe i dayah 5 thon tinggai. 1000 boh bit geuyue hafai. 1000. Ayah geutanyoe tiep malam kon 1000 geuhafai, meujuta geuhafai, juta, juta. Ayo kupike lé keu aneuk lôn juta, juta. Brat ayah tanyoe lom. Tanyoe 1000 tahafai, ribée, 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 ribée. Ayah geutanyoe reutôh ribée, reutôh ribée. Hék, maka berterima kasih kepada gurée, gurée tanyoe hék. Gurée geutanyoe ci neukalon sayang keu geutanyoe, padahai apa hubungan kita dengan guru kita? Peue hubungan? Hubungan darah tidak ada. Na hubungan darah tanyoe ngon gurée? Hana. Gurée nyan kon adik ayah tanyoe, gurée nyan kon apacut tanyoe, gurée nyan kon abang tanyoe, sapeue tan urusan. Tanyoe tajak keunoe gobnyan geuseumeubeuet tanyoe sagai. Ah, tapi coba lihat kasih sayang guru kita. Geutanyoe beumalem, geutanyoe beucarông, geutanyoe beusukses, geutanyoe beumeureumpok piala. Watée ikot lomba meureumpok hadiah, kulkas, kadang-kadang lomba internasional hadiah jak u Tanoh Suci. Ban ijok tiket umrah lhée ôn, soe taba? Mak tanyoe taba, ayah tanyoe taba. Nyang taba ma ngon ayah teuh, nyang peurunoe gurée. I gurée geukab jaroe. Meuthon kupeulara jih, meuthon kujaga jih. Watée meureumpok tiket jak u Tanoh Suci, ayah iba, mak iba, gurée ho iba, u Tanoh Mirah ijak. Gurée geutanyoe puta tabi. Coba lihat gurée geutanyoe. Beungoh suboh geupeugah tanyoe. Nyang tinggai-tinggai bak dayah nyoe seunang that tanyoe. Taéh tugaih tanyoe, taéh keudroe. Watée suboh trok gurée jak peugah rata pintoe geupéh pintoe. Beudôh, beudôh, beudôh. Suboh, suboh, suboh. Beudôh jak bak ie. Hana tabeudôh tajak tanyoe bak ie, beudôh ie jak bak tanyoe. Brum, ie jipike peue ka tsunami lom. Rupanya mubalek kulah ijak lam kama. Tapeugah bak ngon, padahai kama tanyoe hana kama manoe, kok bisa na ie, ya? Tho sidroe teuk, malaikat ba ujeuen trok. Kai lé bersyukur kepada Allah. Maka ureuëng nyang bersyukur nyan asoe syurga. Dalam syurga itu dua golongan manusia yang tamong syurga, orang yang bersyukur dan orang yang sabar. Ya, maka tanyoe beusaba. Syukur kepada Allah, saba geutanyoe tinggai lam dayah, beusaba geutanyoe bak tameununtut ilmu. Hék that-that teungku saba. Nyan meunyoe tanyoe saba, tanyoe asoe syurga. Terkadang-kadang sifat syukur dan sabar itu payah untuk kita miliki kedua-duanya. Terpaksa tapakat ureuëng laén kadang baru na. Kiban cara tapakat ureuëng laén, na saboh cerita. Nan deungoe mantong. Jameun na sidroe ureuëng lam gampông, ureuëng agam. Ureuëng agam. Keudeh keu lé ureuëng agam. Ureuëng agam. Ureueng agam nyan paleng brok. Kok brok? Kulét ureueng agam nyan, meunyoe taeu lam kitab Dammon, lam kitab tasrif, nyan fi'il madhi jih asfalaka. Ya, masdar jih kan deungoe kan? Asfalaka yu asfaliku asfalakin. Lagèe pelakin kulét. Itam that. Kok brok hi ureueng agam nyan? Saboh kabupaten tapeusapat ureueng nyang keu ureueng agam nyang paleng brok. Brok that. Nyang aneh, dalam gampông nyan na ureueng inong sidroe, cukôp lagak hi. Kôb tari ureueng inong nyan, tari that-that. Luar biasa tari kecantikannya. Saboh kabupaten tapeudong ureueng, ureueng inong nyan paleng lagak. Neudeungoe lé bèk ho-ho, sang-sang droeneuh kon. Rupanya, ureueng agam nyang itam that nyang brok hi nyan bunoe, geulakèe meukawen ngon ureueng inong nyang paleng tari nyan. Ureueng inong nyan geutem. Watèe geutem meukawen lah dua. Watèe meukawen dua pada satu hari, bak siuroe teungoh geuduek-duek dua lam rumoh tangga, geukheun lé peurumoh, "Bang." "Ada apa, Dek?" "Abang tahu, Bang." "Memangnya tahunya apa?" "Bang, tanyoe dua nyoe asoe syurga, Bang. Tanyoe bandua asoe syur." Geutanyong lé ureueng agam nyan, "Kok tahu?" "Nyo, Bang. Karena Allah geupeugah, ureueng nyang lam syurga nyan orang yang bersyukur dan orang yang sabar. Innallaha ma'as sabirin, Allah beserta orang sabar." Geutanyong lé lakoe, "Kok ka teupeue tanyoe teuma ureueng saba, ureueng syukur?" Ikheun lé peurumoh, "Bang, lôn kan ureueng inong paleng lagak hinoe di gampông nyoe, Bang, kan? Di kabupaten nyoe lôn paleng tari, Bang, kan?" "Beutôi, Dik. Gata paleng tari, Dik. Bak TikTok kah sabe-sabe peuleumah. Bak HP aneuk-aneuk miet muda mandum foto kah, Dik. Bak jalan-jalan foto kah dipampang, Dik. Memang kah ureueng paleng lagak, Dik." Ikheun lé si inong nyan, "Meunyoe lôn ureueng paleng lagak, droeneuh teumèe meukawen ngon lôn, na syukur droeneuh, Bang?" "Luar biasa, Dik. Lôn bersyukur kepada Allah, Dik. Ilôn hana teujalok, Dik. Lagèe-lagèe lam lumpoe udép lôn. Meuteumeung meukawen ngon kah, Dik. Mandum ureueng ipeugah hana piak kah talakèe kah, pasti han itueng. Ngon kah han itueng si inong nyan. Tapi ternyata kah ka tueng lé, ka tueng lôn. Maka lôn bersyukur kepada Allah, Dik." "Ha, meunyoe meunan droeneuh ka na sifeuet syukur, Bang." "Lôn, Bang, kan, lôn paleng lagak. Droeneuh kan paleng brok, Bang, kan?" "Ubena ureueng di Banda Aceh nyoe, meunyoe teupeusapat ban saboh Banda Aceh, droeneuh nyang paleng brok, Bang. Nya kan?" "Beutôi, Dik, beutôi. Ah, lôn tem meukawen ngon droeneuh, Bang. Cukôp trép ka kusaba, Bang, walaupun brok droeneuh." "Meunyoe meunan lôn ureueng saba, droeneuh ureueng syukur. Tanyoe bandua asoe syur." Cas. Ha, ni payah meurumpok sifeuet nyan. Kadang-kadang geutanyoe dua droe ureueng baru meusapat syukur dan sabar. Jadi bersyukur geutanyoe kepada lahir Nabi, tapeugöt lah khanduri maulid na syukur. Maka ureueng Aceh nyoe, ci neukalon, sifeuet geutanyoe ureueng Aceh, ateueh nama bersyukur, ateueh nama Allah memberikan nikmat, mandum ureueng Aceh nyoe geupeugöt khanduri. Ya kan? Ci neukalon ureueng Aceh. Hinoe daerah Ulèe Titi nyoe na blang. Na ureueng jak u blang. Ureueng-ureueng jak u blang na geupeugöt khanduri blang. Peugöt khanduri blang. Pakon geupeugét khanduri blang, tanda ureuëng Aceh bersyukur karena beliau mencari rezeki dalam sawah, geumita rezeki lam blang, maka geupeugét khanduri blang. Jeuet Teungku peugét khanduri blang, silakan. Nyang hanjeuet khanduri keu blang. Na beda? Meunyoe khanduri blang, peugét khanduri lam blang. Tapi meunyoe khanduri keu blang, lheueh peugét khanduri, jak jok keu blang. Blang lagi pajoh, ha. Tapi yang dilakukan oleh orang Aceh, geupeugét khanduri, geupajoh khanduri ramé-ramé, nan geumeudoa, geubaca Yasin bak blang. Geumeudoa Teungku Imum, geukheun amin di ureuëng likot. Apa doa Teungku Imum? Puta doa Teungku Imum. "Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah, fa akhrijhu." Ya Allah, bila ada rezeki kami dalam bumi, fa akhrijhu, keluarkan, ya Allah. Neupeuteubiet, ya Allah. Geuseuôt lé ureuëng likot, "Amin, ya Allah." Ata lam bumoe tayue peuteubiet. Padé lheueh taculok lam tanoh, bri teubiet. Bék sampai culok lam tanoh, lam tanoh ilong. Supaya iteubiet ata lam tanoh, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, ya Allah." Jika rezeki kami di langit, turunkan, ya Allah. Meunyoe na ujeuen, neupeutreun ujeuen, ya Allah. Itreun ujeuen, iteubiet rezeki lam tanoh. "Wa in kana qalilan fakatsirhu." Jika sedikit, perbanyakkan, ya Allah. Meunyoe niet neupeulé, ya Allah. Geutat trép ka hantom trok-trok jakeuet. Ilong hantom keu boh jakeuet sabe, ya Allah. Sabe gob boh jakeuet keu lôn. Ilong hawa keuneuk boh jakeuet lagée gob. Neubi, ya Allah, beulé rezeki lôn. Kheun Teungku Imum. Geuseuôt lé likot. Amin, ya Allah. Geutamah lom Teungku Imum, "Wa in kana ba'idan faqarribhu." Jika jauh, dekatkan, ya Allah. Meunyoe jauh rezeki lôn, neuputoe, ya Allah. Di Jepang ideh, ya Allah, neukirém keunoe. Hana neukirém ureuëng, ya Allah, neukirém silop, ya Allah, silop Jepang. Bila ada di Australia, ya Allah, hana ijak awak Australia, bri kirém boh manok, ya Allah. Meunyoe di Inggris, ya Allah, ikirém gunci-gunci, gunci Inggris. Nyang dari Jawa, ya Allah, bri kirém asam Jawa. Nyang dari Cina, ikirém campli, ya Allah, campli Cina. Nyang dari Jepang, ikirém boh labu Jepang. Nyang dari Belanda, ya Allah, ikirém naleueng, naleueng Belanda. Dari jauh ikirém boh drin Thailand, macam-macam. Geupeugah lé Allah, dari jauh bisa trok keunoe. Na cara bak Allah, geupeugah tsunami lé Allah. Gara-gara tsunami neukalon Jackie Chan ijak keunoe jak peugah rumoh. Ronaldo ijak keunoe u Aceh. Jak cok i Martuni. Yo tijak tiga itu jak cok lôn. Yue dakwah i Portugal. Puta keuneuk peugah lôn. Bak lapangan bola yue dakwah lôn. Mek lé nan deungoe beu teuk. Yo, dakwah malam nyoe hana treb-treb. Peugah lé Abu poh-poh 2 geuyue piôh. Yo, ikah nyoe ngak meulinggai lôn. Ka. Ho ka trok. Doa Teungku Imum. "Wa in kana ba'idan faqarribhu," yang jauh dekatkan. "Wa in kana haraman fatahhirhu." Jika memang haram, ya Allah, sucikan. Hana tatu'oh rezeki tanyoe kadang ata-ata hareuem tahambo ju. Tayue peugleh bak Allah, tayue peusuci. Nyoe bék salah-salah nyan. Bék sampai tu wa in kana haraman tadrop bui saboh. Mat bui wa in kana haraman. Nyoe hareuem ya Allah. Fatahhirhu, fatahhirhu ya Allah. Neupeusuci ya Allah. Maté ureuëng drop meusigoe ngon bui han suci. Bandua maté bui, bui maté ureuëng drop teutap han suci fatahhirhu. Kadang na nyang hareuem nyang tidak kita sengaja, talakée bak Allah beugeupeusuci. Meunyoe meunan, nyan neukalon. Bersyukur ureuëng jak u blang geupeugét khanduri. Ureuëng nyang jak u laôt na geupeugét khanduri laôt. Na, na ureuëng Aceh Selatan inoe. Nah. Awak Meukek na. Ha. Nyan di Meuke, geutak raya-raya peugöt khanduri laôt, sie keubeue cit nyang bak awak Meuke. Sie keubeue peugöt khanduri laôt luar biasa. Maka nyan juga tidak salah. Khanduri laôt nyang hanjeuet khanduri keu, kiban khanduri keu laôt, cok keubeue pasoe lam bot tulak u laôt. Ikheun lé keubeue hana naleueng di laôt, bang. Puta tapajoh. Tapi khanduri geusie keubeue geubi keu aneuk yatim geumeudoa nyan bak binéh laôt karena keupakan bersyukur kepada Allah. Tiep uroe, tiep saat, tiep buleuen, tiep thon geucok rezeki nyang na di aneuk ureueng Aceh. Asai meurumpok nikmat mandum khauri. Jak u blang khauri blang, jak u laôt khanduri laôt. Alheuh nyan geubloe honda khanduri rumoh BO peusijuek. Geubloe moto peusijuek moto lom khanduri cit, bersyukur ka na moto. Alheuh nyan siap lheueh geumeukawen hana aneuk, cukôp treb meukawen hana aneuk. Igak nyan 15 thon ka geumeukawen meusaboh hana aneuk. Di ureueng blah radeh 10 thon meukawen 10 boh aneuk miet. Tai geubeuék lam moto Chevrolet peunoh aneuk nyang mandum. Rupanya kôb treb ka geumeudoa-doa hana aneuk, geujak meuubat ban saboh nyan ngat na aneuk. Teunyata Allah geubi na aneuk, watée na aneuk, watée peutreun aneuk, na geukhanduri peue hana? Peuduek dike, peuduek seulaweuet dan sebagainya. Bersyukur kepada Allah, hana aneuk ka geubi aneuk lé Allah, peugöt khanduri, aneuk ureueng Aceh. Geubloe rumoh barô atau ibi rumoh barô, rumoh bantuan. Geuwoe bak rumoh barô nyan, na geukhanduri peue hana? Khanduri rumoh barô, apalagi na linto ba. Tak ramé ureueng seuôt. Watée meurumpok linto barô, teuwoe linto barô rumoh geutanyoe, takhanduri, tasie leumo dua boh. Pakon preh linto barô, peulom linto nyan ureueng bak dayah trok rumoh. Alhamdulillah. Teungku tanyoe nyang seumeubeuet geutanyoe baroekon, nyang seumeubeuet suboh. Sabe-sabe geutanyong lé ureueng nyan, "Nyoe peue huruf? Nyoe peue huruf? In peue huruf?" "Huruf syarat." "Ngon peue tajaweueb?" "Ngon pha, Teungku." "Ngon pha kah peue ngon pha lôn?" Tajaweueb dua boh pha ju, Teungku. Akhirnya teungku-teungku nyan payah geuwoe rumoh tanyoe. Alhamdulillah. Meurumpok linto barô. Peulom geutanyoe ya kan meurumpok dara ba. Sie leumo lom dua boh. Nyang saboh leumo ata geubi lé ureueng chik, saboh teuk ata kredit. Igop moto kredit, ayo leumo. Dua boh sie leumo bak preh dara barô. Ternyata dara barô pakaian putih, pagi putih, siang putih. Ternyata ikeureuja bak puskesmas. Seunang that até tanyoe, karena jih na jarom gantueng. Adak deuk-deuk jih jeuet tagantueng. Han deuk jih. Bak tapike jih ureueng beuet. Kameng peugöt acara. Kenapa? Karena kita cinta kepada, maka cinta itu butuh, tanpa pengorbanan bukan cinta. Kalau Anda ingin bercinta harus, mana berkokok mereka. Cinta harus, mana berkokok mereka. Maka ikheun lé ureueng nyang kheun, putai kheun, meunoe kheun, hana toh ikheun, neudeungoe lôn kheun. Oh, senang hati terasa. Nyang kabeh ya meunan preh lé. Tanyoe bandum saudara, tasambot uroe lahé Panghulée nyang mulia di dalam buleuen Molot. Tasambot deungon rela berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Ternyata cinta itu membutuhkan pengorbanan. Meunyoe meunan, cinta ke Nabi juga membutuhkan pengorbanan. Apa yang kita harus korbankan? Jiwa geutanyoe. Tuboh geutanyoe takorbankan keu Nabi, tameuseulaweuet beu le. Juga harta kita korbankan kepada Nabi, yaitu takhanduri maulud. Meunyoe le raseuki, takorbankan lom, tabeudôh tajak bak na. Pat Nabi? Di peubuet Madiun ni ka. Di Madiun Mama Gufron. Di Madinah. Nabi berada di Madinah dalam Masjid Nabawi. Nabi teungoh geutawök tanyoe mandum. Hai awak ulée titi, keunoe kajak. Lôn nyoe pat lam Masjid Madinah, keunoe jak bak lôn. Andai kata lôn mantong udeb, lôn jak bak gata, lôn peutroh bak gata. Tabeudôh tajak keunoe, hai ureuëng ulée titi. Bék sabe-sabe di meulasah takheun, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi." Ikah bak ulée titi keunoe kajak. Bék kayue preh lôn inan. Taberkorban 35 juta, 30 juta, tabeudôh tacok péng, tajak umrah-umrah, tajak bak na. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Tajak keudeh bak kubu Nabi, tapeugah, "Ya Rasulullah, lôn ka trok keunoe, ya Rasul, dari ulée titi. Ka kupeubloe honda-honda, ya Rasul. Kujak keunoe bak droeneuh, ya Rasulullah, honda lôn ka kupeubloe neubayeue laén. Ilôn kupeubloe, ya Rasulullah, honda biasa, neubayeue honda Jazz." Insya Allah, geukheun lé Nabi ka kajak bak lôn, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." Siapa saja yang menziarahiku, jak saweue lôn kheun Nabi, ba'da mauti, setelah wafatku, faka'annama zarani, maka seolah-olah dia telah menziarahiku, yan, fi hayati, pada hidupku. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati. Soe mantong meunyoe ka isaweue lôn keunoe, wajéb ateueh lôn. Nabi geupeuwajéb droe geuh. Lôn bi syafaat keu jih singoh bak uroe, ya, untuk mendapatkan syafaat Nabi. Jadi, uroe nyoe tanyoe ureuëng han ék geujak u Madinah, sulet. Le ureuëng sulet uroe nyoe. Harta meulimpah ruah, keudè lhèe boh pintoe, moto beko na, Pajero na, rumoh ubé raya, nyang keudè ubé raya, peurumoh-peurumoh geuh ubé raya. Tatanyong peue kan hana neujak-jak u Tanoh Suci, geujaweueb, "Golom panggilan Allah." Aneuk geuh u Amerika geujak jok. Aneuk gobnyan di ho u Amerika geujok. Sanggob geujok aneuk, geupeusikula aneuk sampai jeuet berhasil, ratusan juta dihabiskan uang. Geupeugét aneuk beujeuet keu dokto, geupeugét aneuk beujeuet keu teuntra. Na péng, tapi watèe jak u Tanoh Suci, golom panggilan Allah. Meunyoe geujak malaikat maut, geudong bak bah pintoe, kiban, na panggilan Allah apa hana? Na, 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 na. Rumoh gobnyan pageue geurelip, lam rumoh geupasang granit, AC lam rumoh. Padahai meunyoe taeu jak u Tanoh Suci uroe nyoe meunyoe seukeudar untuk jak umrah, meusti tapeugah tanyoe, kan dua boh HP sagai, dua boh HP sanggob tajak. HP iPhone. Nyang na gamba boh apel di likot. Padum yum HP nyan? 32 juta. Meusaboh HP mantong teuka sanggob. Samsung S Ultra. 35 juta yum HP saboh. Saboh HP ka trok u Madinah. Entah taeu HP peunoh lam gantong. Dari HP nyang na gamba boh apel sampai trok bak gamba boh sutui na. Tapi watèe tanyong kok hana neujak-jak u Tanoh Suci, golom panggilan Allah. Meunyoe bak HP, panggilan ma geujak. Oke, ma bu ka gata becut. Hanjeuet tarem-rem rupanya dakwah ni. Iteubiet ata asli iteubiet dudoe. Hék, tasetel, ata asli iteubiet. Nan deungoe lé. Arti cinta keu Nabi perlu pengorban. Pakon tapeugét khanduri maulid tapeurayeuk? Coba lihat. Nabi tanyoe ureuëng geupeumulia lé Allah paleng mulia. Lahé malam nyang paleng gét lam donya nyoe, malam lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng, hai. Lahé Nabi ngon malam 27 Rajab, Isra dan Mi'raj, soe gét? Gét lahé Nabi, meunyoe hana lahé Nabi, pane Isra Mi'raj? Geutanyong lé ureuëng, nyan keu soe? Malam Isra Mi'raj na nyang leubeh gét, keu soe gét? Nyan khusus keu Nabi. Pakon gét keu Nabi? Karena di 27 Rajab, Nabi meureumpok kalon Allah. Beliau bisa melihat Allah. Untuk Nabi paleng gét Isra 27 Rajab. Tapi keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng ngon Lailatul Qadar, soe gét? Teungku, gét lahé Nabi. Pakon? Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Itanyong lé ureuëng, malam Lailatul Qadar kan na treun malaikat, ma lahé Nabi hana treun. Lôn peugah ceurita lahé Nabi bacut beuh, bacut, bacut mantong malam nyoe tapeugah. Hai cit ka biasa tadeungoe-deungoe nyang peue tapeugah meusabe-sabe. Malam lahé Nabi, malam nyan seungue seungab, angén hana leupie that. Dan malam nyan hana seu-uem that. Binatang meusaboh hana meusu. Teuh lahé Nabi. Beda that-that ngon lahé tanyoe. Lahé tanyoe asai simalam beungoh meusu. Hana minah-minah yub moh nyan. Laén lom keunan. Teuh lahé tanyoe kadang-kadang burông yub moh iklik. Imo burông nyang yub moh. I burông nyan trok lhèe boh irama imo. Ka lagèe ureuëng beuet kari burông nyan. Itanyong lé burông laén, "Hai, hai, pakon kamoe?" Isok lé burông nyan, "Kiban han tamoe, ngon ka lahé." Nyoe ka meutamah ngon saboh teuk. Awak boh ié kulah ié meulasah lahé. Teuh lahé tanyoe. Malam lahé Nabi seungue seungab teunang, meujangkrik hana meusu. Lahé Nabi. Malam nyan, tanazzalul Pakon panyang that Teungku tanazzalul mala, le malaikat treun. Meunyoe paneuk takheun tanazzalul mala, tantang niet malaikat. Nyoe karena jai that malaikat, soh langét malaikat treun mandum. Ubena malaikat treun. Seluruh malaikat membentangkan sayapnya. Neubuka sayeuep, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malai. Ubena jén-jén nyang na i langét Teungku han jitreun. Jén nyang hinoe pih hana jiteupeue peue keujadian. Komunikasi putus. Sinyal meusaboh tan, XL tan, Telkomsel, hana teupeu sinyal. Jaringan sibuk. Ubena jén nitelepon jén-jén hai tamong, jén nitelepon keunoe hai tamong. Nyan nyang jén-jén. Pulom nek jén. Ikheun lé jén-jén laén, "Hai, hai, hai, jak tatreun jak, peue keujadian di bumoe." Isuot lé jén-jén, hanjeuet tatreun. Sweeping cukup brat. Bahkan seluruh malaikat membentangkan sayapnya. Meulapéh malaikat hanjeuet tatreun. Putus komunikasi jén-jén. Turunlah malaikat. Budia-budiadari turun. Treun budiadari mandum. Jak preh Nabi Muhammad. Rupanya lahirlah Nabi Muhammad. Teulahé Nabi Muhammad jibeudôh wée bée wangi, peunoh wangi alam dunia ini. Wangi that-that. Teulahé geutanyoe kaméng-kaméng yub moh payah mina. Ipeugah kaméng cukôp khieng bée. Soe kaméng blah deh lôn hantom kucom bée khieng dubnoe. Siti Aminah tidak merasakan kesakitan. Hana sakét Siti Aminah. Kon beda that ngon lahé tanyoe. Mak tanyoe 3 malam sakét. Mak tanyoe teubiet ie mata, teubiet geuntot-geuntot bak lahé tanyoe. 3 malam geupeulahé tanyoe, rupanya tanyoe dudoe tukang caci ulama. Ureueng nyang benci keu ulama. Rupanya cit aneuk miet lahé sigoe ngon geuntot. Lahé Nabi. Watée lahé Nabi tanyoe Abdul Muthalib bak sagoe Ka'bah. Abdul Muthalib itu nenek Nabi. Abdul Muthalib bersender di Ka'bah, meusadeue bak Ka'bah. Teungoh-teungoh meusadeue nyan, geurubung. Bung! Bung! Apa yang terjadi? 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, Lata ngon Uzza, ngon Uzza hanco dum patong meusinthong. Nyang kafé seumbah, neubi lé Allah, hanco binasa, pam pam pum pum bum lé reubah. Ternyata patong-patong hanco mandum gara-gara lahé na. Teulahé tanyoe patong bak sagoe rumoh ipeudeuh. Teukeujot Abdul Muthalib, "Ada apa ini?" Angén hana, sapeue hana, pakon patong-patong nyoe rubah mandum, geurubung lé rubah. Abdul Muthalib gatrét, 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 meusadeue bak sagoe Ka'bah. Watée meusadeue Abdul Muthalib bak sagoe Ka'bah, rupanya imeusu Ka'bah. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq. Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib. Geumat bak sagoe Ka'bah geugeusu, pat babah keu kamoe su. Meuploh thon ka kuéh hinoe hantom kamoe su, peujeuet malam nyoe ka kamoe su, ci meusu lom. Teungoh geumat-mat bak sagoe nyan, imeusu sudut nyang keudua. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها النبي, wahai Nabi, إنا أرسلناك, sesungguhnya Kami utus akan engkau, شاهدا, yang memberikan petunjuk, مبشرا ونذيرا, yang memberikan khabar gembira dan khabar takut. Geubeudôh Abdul Muthalib geumat lam bak sagoe Ka'bah, ka meutukah lom pat babah keuh. Teungoh geugusuk-gusuk sudut yang kedua, sudut yang ketiga berbunyi, "لقد جاءكم من الله نورا." Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Geubeudôh Abdul Muthalib geumat lam bak sagoe nyang keulhèe, nyan kakah ka meusu lagèe. Geu-eu bak sagoe keupeuet. Geukheun Abdul Muthalib, "Kah peue kapreh lom?" Sudut yang keempat juga berbunyi, "لقد جاءكم رسول من أنفسكم." Sungguh telah datang seorang rasul من أنفسكم, daripada golongan kamu manusia. Lagèe ayat abati kheun bunoe, kon jin, kon malaikat, tapi manusia seperti kamu. Manusia. رسول من أنفسكم. Ternyata ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé Nabi. Watèe lahé Nabi tanyoe, rupanya geukirém dua droe bidan lé Allah. Na nyang peugah dua, na nyang peugah peuet. Tapi kalau kita kembali kepada kitab Barzanji, dua. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. Soe trok? Asiah dan Maryam mak Nabi Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Nyang seuôt peurumoh Imam Syafi'i pat ka deungoe kah? Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Kayue beuserius deungon dakwah. Asiah peurumoh Fir'aun. Man Asiah nyan kok bisa hadir, Teungku? Dia kan istri Fir'aun. Asiah meukawen ngon Fir'aun bukan, kon meukawen seunang até, ipaksa lé Fir'aun. Meunyoe han kameukawen ngon lôn Asiah, ma ngon yah kah kusiksa habis-habisan. Rupanya teududoe hana geutu'oh peugöt, ka brat that ipaksa, geulapor bak Allah, "Ya Allah, neubi idin lôn meukawen ngon Fir'aun, ya Allah. Biarlah tubuhku dimiliki oleh Fir'aun, tapi imanku tetap milikmu, ya Allah." Geubri idin lé Allah, meukawen teuk Asiah ngon Fir'aun. Tapi karena Allah cinta kepada Fir'aun, Asiah, Asiah cinta kepada Allah, maka dijaga dari Fir'aun. Asiah hantom pernah éh ngon Fir'aun meusigoe pih. Peurumoh Fir'aun, pih hantom éh, hantom éh sapat. Ada dua versi cerita. Na nyang peugah watèe malam, watèe ineuk éh, Fir'aun ipeugah bak Asiah, "Asiah, Asiah." Seuôt Asiah, "Na lôn bang un." Hai keulakoe geuh, keulakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Seuôt Asiah, juga. Tapi watèe malam asai ka toe ngon Asiah, ada satu pendapat, geucok Asiah nyang asli, geupinah lé Allah, geutuka Iblis, geupeugöt lagèe hi Asiah, peuéh ngon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam bang un ngon dek blih éh. Ada satu pendapat yang lain mengatakan, asai tamong lam kama Asiah. Jibeudôh bèe wangi Asiah, wangi that-that Asiah. Sehingga watèe trok Fir'aun bai buka pintoe, itu bèe wangi Asiah. Sehingga teungeut Fir'aun, reubah jubé bèe, puam, meugroe-groe teungeut. Singoh poh 3 uroe jagai. Watèe jagai peugah singoh Asiah, lakèe meu'ah beuklam teungeut that. Malam singoh lagèe nyan lom. Sabe-sabe lagèe nyan. Sabe teungeut asai neuk jak bak Asiah. Begitu wanginya tubuh Asiah. Ha, bèe peurumoh Fir'aun Asiah kok mangat bèe. Itanyoe tatamong lam kama bèe peurumoh lagèe bèe Fir'aun. Bukan. Nan deungoe bèe uteuk. Bèe uteuk hana trép lé. Nyan keuh Asiah nyan hadir malam lahé Nabi. Na ureueng nyang peugah lom, na lom, na trok Siti Sarah, na trok Siti Hawa. Tapi meunyoe kembali kepada kitab Barzanji yang tabaca, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Asiah dan Maryam. Trok watée lahé Nabi. Nabi tanyoe lahé teulungkup. Kamoe na peugah kan? Lam kitab apa dah? Majlisus Saniyah. Lahé Nabi teucrup. Pakon lahé Nabi teucrup? Kenapa lahé Nabi tidak terlentang? Meunyoe terlentang nampak kemaluan. Meunyoe deuh kemaluan, efeknya umat hana iman. Meudum teucrup Nabi, lagée nyoe tanyoe ka tameulhon-meulhon. Meunyoe teulhon Nabi, cang teupeue pih leubeh parah lom. Teucrup lahé Nabi. Neubeudoh Asiah, neumat lé Asiah, neubeuet Nabi tanyoe. Watée geubeuet meukeumat, geubeuet-beuet na meukeumat bak tanoh. Neukheun lé Aminah, "Asiah, jangan begitu kau ambil anakku. Nyang pat ija sawak lôn, tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok ija sab geubalot Nabi, barô geubeuet Nabi, barô teurangkat. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Meunyoe andai kata watée geubeuet teubeuet, deuh keumaluan cit. Juga efeknya umat tak punya iman. Nyan trok bak lahé Nabi meuefek ngon geutanyoe. Ban lheueh geubalot Nabi tanyoe ban geubeuet, muka lagée tuboh beudak, cukôp la gleh Nabi tanyoe. Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watée lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Watée lahé tanyoe gadôh lam darah. Hék geuseutôt-seutôt lé mak bidan. Geupeugah bak ayah, "Ho ayah, tapeuék ié keunoe, aneuk miet ka lahé." Pih hana kutuho geuthat jai darah. Nyoe ka teubiet darah batée. Mungken siat darah kayée lom. Peuék ié keunoe. Geubeudôh geupeuék ié saboh tima, han sép saboh tima, le that teubiet darah nyoe. Ija mantong ka 5 ôn ka, bulut. Mang kiban cit Sanyo peuék. Meunyoe na pemadam kebakaran, ka yue tamong ju keunoe dalam. Untuk siram aneuk nyoe. Watée lôn jieb ié bék neukalon-kalon malée lôn. Aneuk tanyoe lheueh geuseumanoe-seumanoe, ban seumanoe-seumanoe, ban meuteumé aneuk miet ubé kaca aqua. Aneuk hana sép umu. I gob laén 9 buleuen lahé. Ijih 6 buleuen seungoh ka teubiet. Meukarat bacut ineuk kalon Piala Dunia. Nyang abéh gura lom watée lahé aneuk tanyoe sam, watée lahé tanyoe ban geukalon mak bidan. Agam. Agam. Ban saboh agam. Ban saboh agam. Cok minyeuk kayèe putéh keunoe. Dudoe geuseumanoe lé mak bidan. Rumoh-rumoh Aceh, rumoh manyang jameun. Seumanoe jih bak guha, geubuka guha nyan, buka lé bacut, nyang guha geuboh nan, ureueng Aceh. Seumanoe teuh, teuseumanoe teungoh imo. Uwa, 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 uwa. Aneuk miet teulahé imo, uwa, uwa, uwa. Nyan saban mandum mo lagèe. Awak Aceh, uwa, uwa. Awak Arab, uwa, uwa. Awak Inggris, uwa, uwa. Awak Cina, uwa, uwa. Awak Jawa, uwa. Saban. Padahal bahasa laén-laén. Pakon imo saban. Adak meudeh laén bahasa, laén lah cara mo. Ureueng Aceh, uwa, uwa. Awak Arab teulahé, "Ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina amanu. Qu anfusakum wa ahlikum nara." Awak Cina teulahé, "Feng shi tan sheng fo hao shi." Lahé awak Amerika. I love you. You love me? I love you too. No smoking. Ha? Peubuet kah? Oh, awak Jawa lom. Oh, awak Thailand. Ka peugah keudroe keuh. Buka. Trok bak nyan ya tolong kita hek cok. Cok mik peutôi kah. Trok bak bahasa Thailand yue peugah. Buka. Teulahé. Watèe lahé tanyoe, geumat lé ma bidan, "Uwa, uwa," teungoh geuseumanoe, "Uwa." Mak bidan jameun geumpép-pép watèe lahé aneuk miet. Boh idong lé, lagèe boh idong yah hai. Lagèe boh jambèe meulabô. Ulèe geuh ulèe mai. Raya keudéh talak. Ka eu ôn punyueng, ya Allah, lagèe ôn punyueng kah na bon. Lipéh. Bagah beungèh. Aki lagèe aki yah, lagèe pisang goreng. Padahai aneuk miet watèe lahé, han geubi peugah-peugah haba ilèe. Bèk iteumeung deungoe kalam donya ilèe. Beuiteumeung deungoe kalam tauhid nyang peurtama. Meunan lahé peugleh laju. Cok aneuk miet, nyan, azan bak punyueng uneuen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan. Hana payah pakèk mik. Bèk jak cok mik i meulasah peuduek bak punyueng. Allah. Gohlom abéh akbar ka meuninggai. Azan bak punyueng uneuen, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang keujeuet tanyoe jeuet keu ureueng agam, keujeuet keu ayah, paleng kureueng beujeuet azan. Beujeuet azan. Nyang tinggai-tinggai dayah beuna azan sigoe-goe sapo. Sigoe-goe sapo, beuna nyoe mandum nyang hadir azan mandum sigoe-goe sapo. Tapi bèk sigoe saboh watèe mandum sigoe-goe sapo, habéh ai teuma seumayang gob. Beulajar azan. Eu, nyang lagak-lagak su mugreb azan. Tubat ramé ureueng deungoe. Na ureueng lewat bak jalan. Hayya 'alas shalah. Bèk deungoe tulông nyoe pileuk ku. Nyan contoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, bar, bar. Su mik jih panyang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, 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 bar. Mugreb azan. Nyang lagak-lagak su mugreb azan. Kureueng lagak bacut, insya nyan hana that lé ureueng deungoe. Hayya 'alas shalah. Insya. Nyang hana lagak that, bumbeo talagak suboh. Nyang suboh hana ureueng deungoe. Ha, meunyoe i meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ya, nyang deungoe Teungku Imum. Teungku Imum deungoe geuti seumayang. Geukheun Teungku Imum, "Eh, salatu khairum minan naum hana kakheun." Ijih mik bak jaroe rhot seuôt, ka tuwoe ku. Itanyong lé Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Geusôi Teungku Imum bak kulah, "Hana payah lé." Itamah lom ijih kan kheun lom pih jeuet. Geusôi Teungku Imum, "Bèk kamoe su bak mik." Bukai lé, ho ka trok ceurita. Ah, lahé aneuk. Ah, bui deungoe suara azan. Alèh nyan azan bak punyueng uneuen, kamat bak punyueng wie. Beujeuet azan. Maka teugeuyue azan di dayah, bèk beu-o jak ju azan. Bèk sampoe teungoh talheueh meukawen, talahé aneuk hana tu'oh azan. Licok aneuk miet, mat, aneuk miet geukheun lé mak bidan azan laju. Uma, lahé aneuk seunang that, aneuk mat, yoh kiban kukheun. Azan laju, ayah tuan di samping. Mak tuan geukalon watèe geu-eu lé mak tuan. Kiban cara nyoe, alahum putakat ju tiga hoi ijak-ijak. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Ayah tuan geuneupie rukok, roh mu'ut rukok-rukok. Ipo geuntôi-geuntôi ayah tuan. Geukheun lé ayah tuan, hantom kudeungoe ureueng azan Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Maka paleng kureueng tanyoe bèk sampoe bangai that, beujeuet azan. Singoh ureueng nyang hiteumeung azan lam donya rugoe that-that. Kenapa? Nabi pernah mendengar di dunia suara terompah, su silop, suara sendal Bilal bin Rabah. Meukeurupuk-keurupuk kheun Nabi, itu suara sendal Bilal bin Rabah menuju ke syurga. Kenapa? Dia orang yang azan pertama dalam Islam. Kok raya pahala azan? Maka tayue azan lé ureuëng bék ba-ba. Jak aju, bila peureulée bak takue bajée mat, lôn azan bék kah sabé. Itanyoe kan asai yue azan, azan tiga. Hanjeuet azan. Na azan ju. Meunan azan lé gob, hana beutôi lé. Wakai. Meunyoe bak meulagu karaoke, mik bak jaroe gob tatarik. Toh keunoe lôn kheun lagu tiga. Azan beubeuhe. Beutem azan, lam gampông roh nyoe hana ureuëng azan dum. Tadeungoe ureuëng azan yo-yo tu. Hayya 'alas shalah. Na ureuëng ka geuba plueng Honda kok jauh. Itanyong lé gob keupeue neuba plueng Honda? Moto Rio ka tamong lom. Kai lé. Nyoe teuk na ureuëng komen, nyang meunyoe bak YouTube na ureuëng komen, "Teungku nyan gadôh peugah lucu, kan geupeugah nyang beutôi-beutôi, ka peugah ka." Kamoe meunyoe peugah peue-peue nyang hawa bak dayah Malayu, peue urusan kah? Ya kan? Kamoe dayah-dayah droe, mudah dayah ma kah? Dayah boh-boh tu kamoe awak dayah. Kai lé. Teungoh taceurita lahé Nabi peubuet keunan peuluwang. Rupanya teuh lahé Nabi tanyoe geubeuet, geubalot, ban geuubée wangi, muka putih bercahaya. Diambillah Nabi kita oleh para malaikat. Geucok, geupangkai Nabi tanyoe lé malaikat. Ho geuba Nabi tanyoe. Geucok Nabi tanyoe geupeubeuraon-raon lé malaikat, geupeuék u angkasa. Keupeue geupeuék u angkasa? Geujak peugah bak cicém nyang teungoh ipo. Cicém, Muhammad ka lahé. Ubena cicém-cicém nyang na di angkasa jikupruk-kupruk sayeuep, mengibas-ngibaskan sayapnya, seunang wab lahé Nabi. Inilah yang dijanjikan Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, hana Lôn kirém gata, hai Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Bukan hanya kepada manusia, keu binatang seunang, cicém-cicém seunang. Lahé Nabi, geucok Nabi lé malaikat, ho geuba, geuba u laôt. Peubuet geuba u laôt, Teungku, mancéng mania nyoe? Kon. Jak manoe laôt? Kon. Tapi malaikat geupeugét peungumuman, "Wahai binatang-binatang nyang na lam laôt, eungkôt-eungkôt mandum peue nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena asoe laôt jiteumugom mandum, eungkôt-eungkôt jiteumugom mandum, jicungké-cungké balek, seunang mandum. Geucok Nabi tanyoe geupeuék lam uteuen lam rimba, jak peugah lam rimba, "Wahai binatang-binatang nyang na lam rimba, lat batat kayée batée, Muhammad ka lahé." Ubena binatang sujud mandum, bak kayée sujud mandum, binatang-binatang sujud. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asée. Nyan laén partai dua boh. Maka keu lahé Nabi nyoe mandum ureuëng seunang. Na ureuëng nyang hana seunang wab lahé Nabi, mungken partai blah rat nan. Nyan lahé Nabi. Maka nyoe keuh geutanyoe hikmah tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad Allah muliakan. Bukan hanya hari lahirnya Nabi geupeumulia, droe Nabi geupeumulia, tuboh Nabi geupeumulia, dumpeue nyang na bak Nabi geupeumulia lé Allah. Maka Allah geupeumulia teuk barang nyang meunyangkot deungon na, namphom dalam peugah. Contoh, Al-Quran mulia peue han? Nyang teuh Quran. Quran itu kan nyang meutuléh alif, lam, mim. Kan nyang Quran kan? Keureutah nyoe Quran. Keureutah. Ka meusti tacok tatuléh bak buku biasa, tatuléh teuh alif, lam, mim. Jeuet tacok tasampôh ék manok? Han. Ka mulia keureutah nyan. Pakon mulia keureutah buku nyan? Karena di situ ada Al-Quran. Aneuk ka phon. Gara-gara Al-Quran mulia keureutah Quran. Alian mulia lapék Quran. Quran mulia. Kulét leumo na mulia. Kulét leumo. Oh, lheueh tasie leumo tacok kulét nyan na mulia. Pane mulia, droeneuh talhat bak pageue baplueng lé asèe. Icok lé meuruwa. Hana yum kulét leumo nyan, tapi cicok kulét leumo nyan rhah beugleh. Adèe beutho rhah beugleh, peugöt keu lapék Quran. Man ék jeuet kulét leumo keu lapék Quran, meunyoe ateueh nama suci pakon han jeuet. Meukulét unta na ipeugöt. Nyoe keu contoh ilèe, walaupun hana ureueng peubuet. Tacok kulét leumo nyan talapék Quran. Ci neukalon ban kulét leumo talapék Quran. Poh 3 malam ureueng beuet Quran. Poh 4 malam ureueng beuet Quran. Teungoh malam ureueng beuet Quran. Icok Al-Quran. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah. Geucom Quran. Ban geucom Quran, meucom kulét leumo. Pakon icom kulét leumo, imeungon ngon Quran. Ha, ni. Maka tanyoe tameungon ngon barang nyang mulia supaya mulia geutanyoe. Sidroe ureueng inong hana mulia, ci meukawen ngon ureueng agam mulia. Droeneuh ureueng inong neumeukawen ngon polisi, pasti ibu poli, neumeukawen ngon camat, ibu, neumeukawen ngon toke, ibu, neumeukawen ngon bos, ibu, meukawen ngon abi pimpinan dayah. Engka laén hu tu, ka han nyambong na pikir. Kenapa dinamakan ummi? Ummi itu ibu. Droeneuh meunan neumeukawen, droeneuh sudah menjadi seorang ibu. Ibu itu dimuliakan. Ibu, engkaulah wanita yang mulia, derajatmu lebih dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi. Tapi mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi. Ati pelobong mengandung. Ummi, ibu. Maka panggilannya ummi. Neu droe-droe neujeuet keu ummi, laju jeuet keu seorang ibu yang mulia. Kadang-kadang ma aneuk gohlom na ummi, hei. Umu barô 17 thon meukawen ngon pimpinan dayah. Pimpinan dayah nyan ka meuninggai peurumoh geuh. Droeneuh geumeukawen ngon droeneuh. Droeneuh umu 17, tapi hei lé ureueng ummi. Geujak ureueng kok tuha, geutanyoe umu 70, geudeng bak aneuk miet, na ummi rumoh. Ummi 17, geutanyoe 70. Tapi ummi. Nyan karena pakon, pat ngon neu. Rupanya tanyoe meunan. Geutanyoe tameungon ngon ureueng mulia, tanyoe-tanyoe mulia. Hai. Ureueng agam, ho ureueng agam, na peureulèe jaroe tanyoe beuicom lé gob? Beuicom beubalek-balek, na peureulèe? Meunyoe peureulèe, hana payah beuet. Hana payah beuet. Meukiban cit Teungku, tameungon ngon ulama. Ya, ulama banso meusti nyang ulama-ulama tuha tu kan. Abu-abu nyang keuramat-keuramat, bacut meunyoe awai ureueng jih daerah jih, Abu Kuta Krueng atau Abu Mudi jinoe meusti. Jak ju sampai ngon Abu Mudi. Watèe geujak Abu Mudi, tajak beutoe ngon Abu Mudi. Jaroe tanyoe taculok bak jaroe geuh nyan lam geutiek nyan. Ya, jaroe geuh nyan lam geutiek tanyoe lah. Tamat laju Abu nyan. Jak ju dua-dua ngon Abu. Nyan ureueng meurupa-rupa jak com jaroe Abu nyan kan. Iteugom jaroe Abu icom. Ibalek-balek jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tinggai tajok jaroe tanyoe. 10 droe ureueng mumat jaroe ngon Abu, ét limong droe teuk na nyang salah lam kawan. Pasti jaroe-jaroe tanyoe icom ibalek. Watèe icom jaroe Abu, icom jaroe tanyoe, teuingat lam até, ka eu lheueh nyoe cirét keuhan takheun. Watèe tajak ngon Abu, jaroe-jaroe tanyoe icom, singoh tajak sidroe teuk musoh sabi saleuem tan. Pakon tanyoe icom jaroe? Karena tajak ngon ureueng nyang icom jaroe. Rupanya meunurot ngon kulét leumo meungon ngon Quran jih jicom. Tapi cicok kulét leumo rhah beugleh adèe beutho peugah keu tambo peuduek bak meulasah. Poh 3 malam ipoh lé gob. Imita kayèe hai teumeung ngon goe peunyampoh jadi. Gurubam, gurubum, gurubam, gurubum, gurubam, gurubum, poh 3 malam ipoh. Sangkira jih peugah haba kulét leumo itanyong bak ureueng poh, "Bang, keupeue neupoh lôn poh 3?" Geusoe lé ureueng poh, sawo hai bangai. Upaya buleuen puasa, poh-poh 3 ipoh, ipoh hai tambu. Pakon ipoh salah meungon. Meunyoe tameungon ngon abu, tameungon ngon abi, tameungon ngon walét, tajak bak khanduri, siap, tanyoe-tanyoe pajoh mangat. Kadang-kadang meusti tajak ngon abu lakée meu'ah, ngon abu tajak, abu meupeupajoh dan makanan. Bai peuduek udeueng wat, udeueng galah, i sampéng abu, abu pajoh bu dua aneuk, kan, ma udeueng galah kan, ata tanyoe mandum ju. Mewakili abu ju dia. Abéh saboh cupé nan. 300 ribée, siap barang. Peugah bak gob lom, hana mangat badan ku malam. Udeueng galah, pane mangat mat. Hana. Meunyoe meunan tameungon ngon ureueng mulia, tanyoe muli. Aci meungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah piep. Hana payah peubloe, hana payah peubloe. Jak-jak mantong ngon jih. Watée tamong peulisi lam gampông, awai tanyoe plueng ngon agen sabu-sabu. Peulom itimbak watée dung, itanyoe lapar ranté tanoh taplueng. Lam peureulée tieng keudeh. Itanyoe lé ngon pakon. Oh, pakon. Peulisi. Timbak watée nyoe. Man keupeue kaplueng kah? Ilét sidon, sidon ilét. Man keupeue kaplueng kah? Man sidon, sidon barang 2 kilo sajan ikée kudong. Idrop keken, sajan ku anu. Padahai tanyoe hana muphom urusan, tapi tanyoe payah plueng gara-gara gob. Meunyoe meunan, meunyoe salah ngon, meuramah aju jih. Meunyoe meunan ci neukalon teuk, Nabi Muhammad nabi mulia, maka Allah muliakan apapun yang menyangkut dengan Nabi Muhammad. Allah muliakan hari lahir Nabi. Karena Allah geupeumulia Nabi tanyoe, geupeumulia teuk, peue lom geupeumulia, geupeumulia geutanyoe umat Nabi. Pakon menyangkut ngon Nabi teuh, maka Allah muliakan dia. Han geupeutamong syurga lé Allah nabi laén yoh gohlom tamong Nabi Muhammad. Geutanyoe lé ureueng laén Nabi Adam na geutamong, siat tamong teubiet lom. Geupeugah seubab lé Allah. Pakon geupeugah seubab teubiet Nabi Adam? Karena gohlom kekal abadi, gohlom tamong hab nyang beutôi-beutôi Nabi Muhammad. Meunyoe meunan han geupeutamong nabi laén yoh gohlom tamong Nabi Muhammad, dan han geupeutamong umat nabi laén lam syurga lé Allah yoh gohlom tamong umat Nabi Muhammad. Maka sampoe uroe nyoe syurga nyan gohlom na meusaboh umat nabi laén nyang tamong. Pakon tanyoe gohlom tamong? Umat-umat nabi laén teudang-dang nyang taat jameun sampoe uroe nyoe hana tamong-tamong syurga. Geutanyong bak malaikat, "Malaikat, pajan lé tamong syurga?" So malaikat, "Saba, saba, awak ulée titi kalau habéh maté." Geutanyong lé umat nabi laén, "Peue urusan lé kamoe ureueng ulée titi? Lôn meukuturi tan awak ulée titi, awak titi. Peue pasai tuan?" "Hai, awaknyan umat Muhammad. Sebelum umat Muhammad itu masuk syurga, hanjeuet tamong lé awak kah." Oh ma, ya Allah, neupeumaté keudeh mandum-mandum awak ulée titi nyang that treb gara-gara awaknyan, tanyoe hanjeuet tamong syurga. Keistimewaan umat Nabi Muhammad. Sini kalian pota kelebihan dari umat Muhammad. Allah jadikan nabi tanyoe nabi yang akhir zaman. Maka geutanyoe nyoe termasuk umat yang akhir zaman. Nabi tanyoe la nabiyya ba'dah, tidak ada nabi sesudah Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tanyoe nyoe umat yang terakhir nyoe. Hana lé umat lé tanyoe. Nyoe tanyoe penutup. Apa kelebihan yang terakhir? Peue leubeh ureueng nyang akhé? Rupanya ureueng akhé nyan hana preh gob. Gobnyan akhé peue preh gob mah? Nyang preh gob ureueng awai, ureueng akhé hana preh gob. Cit gob payah preh nyan. Maka nyoe kelebihan ureueng akhé. Lagée pajoh khanduri bunoe neukalon. Awak nyoe pajoh-pajoh khuri awai bunoe, mandum ipreh lôn. Ilôn hana preh-preh lé ilôn akhé. Meunan trok lôn teuh pajoh ju abu, pajoh ju khanduri teuh, pajoh lé abu, pajoh ju kabeh. Urusan ilôn hana preh-preh gob, peue preh majik lôn nyang terakhir. Itu kelebihan ureueng akhé. Jadi umat-umat Nabi nyang laén meuploh ribée thon nyang ka maté awaknyan lam kubu, lam kubu peubuet awaknyan keunong azeueb macam tu, nyang keubai preh-preh tanyoe. Itanyoe teunang-teunang dah. Awaknyan lam kubu geurubam, geurubum, geupoh lé malaikat, geutanyong man rabbuka, han jiteupeue bam, bum, keunong poh. Meuploh ribée thon ka umat Nabi Nuh, umat Nabi jameun-jameun. Itanyoe mata lalée main TikTok keudroe teuh. Umat Nabi nyang akhé. Meunyoe meunan rupanya geupeugah tanyoe umat nyang akhé zaman bèk trép lam kubu. Igob meuploh ribèe thôn lam kubu tanyoe hana. Oh, lé geupeugah tanyoe umat nyang akhé, puta keulebihan lom, geupeugah tanyoe umu paneuk. Tanyoe umat Nabi Muhammad nyoe paneuk umu, hana panyang umu. Nabi tanyoe 63 thôn, na nyang peugah leubeh peuet uroe. 63 umu Nabi. Lakèe meu'ah Abu nyang likot-likot, nyang tuha-tuha. Na nyang 63 ka umu? Keudeh, na nyang 63? Na? Ha, berarti tinggai peuet uroe teuk. Hai meunyoe seutôt Nabi Muhammad lakèe meu'ah. Maka meulinggai hana teuntèe kadang cit awai tanyoe, ya kan? Ha, tapi meunyoe na taseutôt Nabi Muhammad 63 lewat peuet uroe, ma meunyoe 63 malam nyoe kan peuet uroe teuk sagai. Berarti dakwah terakhir malam nyoe. Presiden Prabowo terakhir droeneuh. Keupeue geupeupaneuk umu? Nabi tanyoe paneuk umu. Itanyoe nyang aneh, doa panyang umu na, tapi umu han item panyang. Na doa panyang umu peue hana? Ya, na doa panyang umu kan? Allahumma tawil umurana. Ya Allah, panjangkan umur kami. Nyang gura kan, nyang doa sagai panyang umu, umu han item panyang. Na nyang teungku imum geubaca doa, "Allahumma tawil umurana." Ya Allah, beupanyang umu. Al-Fatihah bak geutré meulasah inan meulinggai. Doa-doa panyang umu tapi meulinggai. Rupanya kan panyang artinya tidak habis-habis, tapi maknanya berkah. Umu nyan pakèk mandum, nyan nyang penting. Umu beubeurkah. Itanyoe padum umu ka 35, padum thôn lam dayah? Ya 35 thôn karena lahé lam dayah. Alhamdulillah. Itanyoe lé ureueng padum umu ka 80 thôn. 80 thôn ka umu? Nyo, na meuteumeung jak bak dayah, Abu? Hana, hana meuturi, nyoe baru ku dayah nyang keu nyoe. Hantom kujak-jak lom meusigoe. Rukon iman, Abu? Rukon iman tujoh. Tujoh, Abu, nyoe rukon Islam 18. Teuh nyang gura lé tadi, rukon Islam padum, Abu? Limong. Satu, Abu, ketuhanan Yang Maha Esa. Nyang keupeuet, Abu, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah. Keupeue umu 80, eh? Hanjeuet pakai umu, eh? Adak meugeucok umu nyang geujok keu meuruwa na cit. Umu 120, teutaba bak dokto, teupasang, itei ronsen lé dokto, beureutoh meusen. Iteubiet asap meusen. Teupeuriksa peue peunyakét, ikheun dokto, hana teupeue, Pak. Neupuwoe rumoh baca-baca Yasin mantong, Pak. Tapuwoe rumoh ka 3 thôn baca Yasin, hai tem meuninggai jih. Hana tu'oh peugah pih. Teupeuriksa gobnyan agama tan Pancasila. Maka yang penting beubeureukat umu. Umu hai tem panyang tanyoe. Nabi tanyoe hana panyang umu. Sangkira Nabi tanyoe geukheun bak Allah, "Ya Allah, ilôn ya Allah, bèk neupeumeuninggai-meuninggai ya Allah." Hana meuninggai Nabi Muhammad. Geutueng doa Nabi tanyoe. Tapi Nabi tanyoe kon. Neukalon, hana geumeudoa beupanyang umu, beu-udép sabe hana geumeudoa. Maka talakèe bak Allah, umu tanyoe beubeureukat. Maka gata adoe-adoe lôn nyang meutuwah, nyang ubeut-ubeut nyoe beureukat that udép gata. Manyak kon kana lam dayah. Mangat. Ureueng nyang na lam dayah nyan ureueng pilehan Allah. Beuna teupeue, ureueng pilehan Allah nyang sanggob duek lam dayah. Meunyoe hana geupiléh lé Allah, ha, ék duek. Meuyah kah gohlom teuntèe ék duek lam dayah. Ayah kah 2 jeuem geujak geuduek lam dayah, meubruh geuteubiet. Geupeugah bak aneuk, "Nyoe neuk, ka duek ju lam dayah neuk, bèk ka teubiet-teubiet aneuk, ka duek ju inoe." Isok lé aneuk, "Ayah, neuduek droe, neuduek buleuen kuwoe lôn." Beutôi lé ayah, hana ngon mak di rumoh. Maka ureueng lam dayah nyoe ureueng pilehan Allah. Dari jaoh, dari Aceh Selatan, nyoe ho geujak, hinoe geuduek. Dari Aceh Tamiang, dari Medan, keunoe geujak, hinoe geuduek. Padum thôn kah? 10 thôn, 15 thôn. Ureueng nyang jaoh ék jak keunoe. Tapi na ureueng i sampéng dayah, sampoe uroe nyoe gohlom geujak u dayah. Nyoe contoh. Sampoe na ureueng sampéng dayah, geulawa lôn tu. Contoh. Maka ureueng nyang tinggai di dayah itu ureueng pilehan Allah. Bèk ragu-ragu, duek ju bak dayah. Insya Allah. Nyoe lôn peugah bak gata rahasia. Nyoe rahasia peugah. Nyoe pih rahasia kita bersama. Bèk peugah-peugah bak gob. Lôn nyoe bernama Abdul Wahid. Abdun hamba, Wahid satu, hamba yang satu, hamba Allah. Lôn tuan sesuai ngon nan geuboh lé ureueng chik, Wahid satu orang, lôn sidroe tok. Lôn hana adék, hana abang. Sidroe ku, saboh mak, saboh yah. Manyak ku ka hana lé ayah. Ubeuet hana lé ayah, lôn hana kuteumé kalon ayah. Barô rayeuk-rayeuk bacut tinggai mak ku, lôn tinggai seorang diri. Sebatang kara. Tinggai lam dayah. Lagèe miek anggora udép. Hana soe sayang ku lam dayah tinggai. Na ka tujan ku éh ateueh kasô. Kuteumeung éh ateueh kasô watèe meuninggai gob. Na ureueng meuninggai sigoe iba ateueh kasô-kasô bak kuburan. Kujak lôn-lôn bak kuburan, li peutreun manyèt ikheun, kasô jok i Wahid. Nyang keu nyan meuteumeung éh ateueh kasô, untông hana peugah, pasoe kasô-kasô ngon i Wahid lam kuburan. Nyang keu nyan barô geuthat trép ka lôn beuet-beuet, meureumpok kasô ata bak manyèt, nyan seudeukah manyèt. Sampoe uroe nyoe teuingat ku keu manyèt nyan. Kok gak akai, beugeupampon desya manyèt nyan lé Allah. Sangkira na lôn bri WA geuh nyan keuneuk telepon geuh, kiban keuadaan droeneuh. Terima kasih kasô neubi keu lôn jameun. Tapi hana kutoh lé ka hanco bak dayah watèe nyan. Tika siôn geujok, nyang keu nyan barô kuteumeung. Tika musala, kuseumayang gob laén mandum na musala. Lôn na ureueng meuninggai cit, ijok musala siôn, nyang keu nyan barô na. Ilôn pokok jih hadiah manyèt-manyèt, nyang keu jih lôn-lôn hi manyèt nyoe. Uroe jih hana soe sayang ku bak dayah. Uroe nyoe kok ramé ureueng sayang lôn. Asai meureumpok ureueng iwa lôn, icôm lôn, peue macam dum. Ureueng agam. Ternyata nyan keulebihan tanyoe tinggai bak dayah. Lôn hana ikula. Hana kuteumeung jak ikula, pajan kujak ikula hana ureueng chik, kumanyak kukon hana ureueng chik. Tapi alhamdulillah geupeugah lé Allah, lôn ban saboh nyan ka kuteumeung jak. Aceh nyoe ban saboh Aceh ka lheueh kuwét-wét. Di luar Aceh trok u Jakarta ka lheueh kujak. Alheuh nyan trok u Malaysia ka lheueh kujak. Padum goe ku kajak dakwah-dakwah u Malaysia. Malaysia kuteumeung jak. Padahai lôn hana kujak ikula. Awak nyang jak ikula, bak that sampoe uroe nyoe. Peugah lé Allah. Rumoh ku rayeuk geubri lé Allah, ubé raya rumoh lôn. Di gampông lôn raya rumoh lôn. Hana patéh neujak. Moto ku gét geubri lé Allah. Pakon moto kujak-jak dakwah. Meureumpok syedara lôn pat na abang lôn, ka jeuet keu abang lôn pat tanyoe geujak lôn ba keunoe. Bak tuah mobil lôn pat. Di Bato. Geujak bloe moto-moto lé gobnyan watèe nyan geujok keu lôn. Lôn bayeue tapi. Padahai lôn hana sapeue pih. Nyan, neukalon geubalah lé Allah. Gara-gara tajak beuet sagai. Maka lôn keuneuk peugah nyoe, bèk ragu gata droe meutuwah bak dayah. Bèk ragu. Han deuk teuh. Han maté deuk. Lôn tanyong droeneuh nyoe, dubnoe jai ureueng Ulèe Titi, bak dayah Ulèe Titi. Ureueng inong ureueng agam. Padum droe ureueng nyang na meuninggai lam dayah nyoe gara-gara maté deuk. Ci tunyok jaroe teuh. Hai, nyang ka meuninggai nyan kiban keuneuk tunyok jaroe droeneuh. Lôn tanyong bak droeneuh, na ureueng meuninggai gara-gara deuk inoe lam dayah? Hana, hana. Hana. Igob bak rumoh ikula na cit nyang meuninggai gara-gara ipajoh MBG. Tanyoe makanan ureueng dayah hana meuteuntèe pih tapajoh, ya kan? Kadang bu mulod ata ibi lé gob lhèe uroe takeubah. Kulkas hana tanyoe, peue tanyong man, tapajoh beu iték masén. Pokok jih lhèe macam ka rasa, manis, asim, asam, ramé rasanya. Leungkap haba beu iték masén. Hai ka lhèe uroe taba mulod gob. Tapi hana sakét pruet geupeugah lé Allah. Ie kulah tajieb. Sira tajak sab, ie kulah. Beungoh geurah that, cok ie kulah jieb. Di sampéng cit bali rah muka dah. Ék-ék mata keunan iculok. Tapi hana sakét geupeugah lé Allah. Ipeugah lé dokto harus minum air yang steril, harus bersih air. Nyang jieb ie beureuséh batu karang. Itanyoe ie kulah meubatèe giok hai tem dua. Geujaga lé Allah. Ka ilée? Maka bék ragu-ragu. Gata laén inong beuet ju bak dayah. Malah taeu ureuëng-ureuëng beuet nyang bagaih lagot ureuëng. Awaknyan bak TikTok ka isuet luweue-luweue, hana lagot-lagot. Itanyoe teungoh tabeuet icok lé gob. Mong blah maya, 20 kubayeue. Ho ka trok lé cerita, peue jeuet kamoe wét-wét? Kembali kepada cerita neukalon, geupeumulia geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Geupeugét umat nyang akhé lé Allah, akhé zameun, umu geupeupaneuk. Keupeue geupeupaneuk umu geutanyoe? Umu doa, doa panyang umu na, tapi umu geupeupaneuk. Rupanya bék panyang maksiet. Bék le maksiet, geupeupaneuk teuh umu. Oh, le paneuk na diskon lom. Umat Muhammad, umu na diskon. Pat diskon, ureuëng agam balek umu 15. Ureuëng inong, umu 19. Tanyoe ureuëng agam 15 thon mu barô geupeutaklif, barô wajéb seumayang. Ureuëng inong umu 19 thon. Geutanyong lé ureuëng inong, "Man peue jeuet bagah kamoe, Teungku?" "Idroeneuh bagah mulai kareuna le piôh." Pakon ureuëng inong bagah seumayang? Kareuna bagah mulai le piôh. Sab geumulai, rupanya ukeue ka trok lé halangan, ka pré seumayang. Na nyang pré 3 uroe, na nyang pré 7 uroe, na nyang pré 15, 15 uroe pré. Ukeue ka lé lom 15 uroe suci nyan dudoe ka lé halangan lom 15 uroe ukeue, ka 15 uroe lom halangan. 15 uroe pré seumayang. Oh, mangat that ureuëng inong duek pipék rukok keudroe. Kamoe ureuëng agam peue jeuet teulat mulai seumayang, umu 15 barô wajéb seumayang. Meunan umu 15 thon plak start, nyan hana piôh-piôh. Hana piôh kamoe agam seumayang sabe-sabe. Lam prang, lam prang wajéb seumayang. Sakét, sakét wajéb seumayang. Ha ék dang duek payah seumayang. Ha ék duek, éh. Ha ék, éh, maté, maté hanjeuet seumayang, iseumayang lé gob. Pajan barô jeuet pré kamoe agam? Nyang peurtama barô jeuet pré seumayang maté, nyang keudua pungo. Meunyoe ka pungo, ka pré seumayang. Man kiban cara ilôn beujeuet pré seumayang? Ya, cok surat pungo lah. Oh, bék pungo Teungku. Ya, lakée ija kapan bak Teungku Imum. Laén hana cara kamoe agam. Ya, ni, maka leubeh bagah droeneuh ureuëng inong wajéb seumayang ketimbang kamoe agam. Umu 15 thon barô wajéb seumayang. Nyan diskon. Mulai phon lahé kamoe sampoe umu 15 nyan umu grop-grop, umu meu'en-meu'en, umu cen-cen. Hana wajéb seumayang. Teukeudi umu 20 thon, umu 15 jak bak dayah 5 thon lam dayah. Umu 20 thon, klok meuninggai. Meunan meuninggai koh 15, kareuna 15 gohlom wajéb seumayang. Ya umu 5 thon lah, sabab umu 20 meuninggai koh 15, tinggai 5 thon, nyang 5 thon nyoe peuriksa seumayang. Meunyoe na tinggai bak dayah, padum thon tinggai bak dayah? 4 thon. Oh, alhamdulillah. 4 thon bak dayah, nyang ka seumayang hana tinggai, pane tinggai inoe seumayang. Asai tinggai ka keunong 1 jam. Akhé haba nyan suboh, suboh ngon ié peugah. Sabe-sabe seumayang tanyoe agam sa 4 thon. Alèh nyan watèe tawoe gampông, ya, bak takeureuja gampông, nyang keu nyan tinggai seumayang. Bak tulak-tulak moto meu-eu, na leuhô tanasa. Bak weng-weng becak, bak tarik moto sewa, bak peugöt peurabot dan sebagainya. Nyang keu nyan tinggai-tinggai seumayang. Ya, watèe tajumlah enteuk na meusiteungoh thon nyan nyang tinggai seumayang. Siteungoh thon, nyang keu ngon siteungoh thon nyan geutiek lam nuraka. Siteungoh thon inoe donya, siteungoh thon donya ngon akhirat, siuroe di akhirat 1000 thon di donya. Siuroe di akhirat 1000 thon di donya. Meunyoe sikhan uroe di akhirat, 500 thon di, meunyoe sijeuem di akhirat, man padum umu tanyoe, 5 thon sagai. Mangka hana trok meudua menit di akhirat, geutiek lam nuraka bagah geurueng. Nyan geupeupaneuk umu dia. Kheun malaikat, ka jeuet rueng ju awak droe, awak ulèe titie. Kheun lé malaikat droe teuh, bèk tarueng ilèe, rueng ju keudè, ka jeuet ya, asai ka iteumé rasa nuraka bèk, oh, ka jeuet. Nyan umat Nabi Muhammad, ya, rueng ju bagah geurueng, ya, keulebihan umat Muhammad. Tapi coba umat Nabi nyang laén, meuribèe-ribèe thon umu, umu that panyang. Siribèe thôn umu, teuga that seumayang. 100 thôn, 900 thôn maksiet, tamong cit nuraka awai. Geucok 900 thôn maksiet, geutiek lam nuraka. Ukoran lé geutiek nyan ka angoh hana balek-balek. Kheun malaikat droe teuk, ka jeuet balek bah inan barô 100 thôn. 800 thôn teuk bayeue inan. Utak trép hana balek-balek. Tapi umat Muhammad bagah geupeuteubiet lam nuraka. Nyoe hikmah geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Geupeupaneuk umu bèk panyang maksiet. Bèk panyang that maksiet udép. Oh, lheueh geupeupaneuk umu nyan, alèh nyan geupeugöt lom na diskon, alèh nyan geupeusakét lom, bak sakét nyan geupeuamphon dau. Sakét amphon desya. Gara-gara sakét ingat keu Allah, Allah. Allah ya Rabbi, sakét geuieng. Allah, lam rueng sakét. Allah. Teuingat keu Allah, nyan teuingat keu mak. Aduh mak eh. Aduh mak eh. Padahai mak ka meuninggai. Di sampéng na peurumoh. Geukheun peurumoh, bèk neukheun mak eh, neukheun lom. Adam deh teusakét lakoe kheun, aduh peurumoh eh. Hana kheun, pasti aduh mak eh. Di peurumoh pih watèe sakét, aduh mak eh, sakét that mak eh. Kheun lakoe bèk kakheun mak eh, kakheun lakoe eh. Ha? Allah, sakét lam keuieng. Allah, sakét lam gaki. Teuingat keu Allah. Maka teugeupeugot bala lé Allah supaya tanyoe teuingat keu Allah. Maka hana geubi seunang sabe udép tanyoe tuwoe keu Allah. Aci neukalon meunyoe moto tanyoe moto Pajero, moto lagak, di dalam musik cukôp lagak su, bèe wangi, AC cukôp leupie. Ibeudôh supir iék lam moto, that ramé ureueng lam moto, na boh musabah meugantung bak kaca pion. Na iteumeung meuratéb supir. Hana. Ipeudeb su musik. Tung, tudung, tudung, tung, tung, tung. Tung, tudung, tudung, tung, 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 tung. Tung, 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 tung. Tung, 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 tung. Soe meuratéb, eh? Boh musabah ijak u supir, ipeugah supir, keudeh kajak kah, bèk kajak keunoe. Teungoh laleng musik, dudak, dudak, dudak. Lagu meutateupeue that. Jangan kau begitu, jangan kau begini, kau begitu, jangan begini, begini, jangan begitu. Kau tu. Hana ureueng meuratéb, pajan barô meuratéb, watèe moto rot lam lhok. Na jalan ruhueng ubé raya, uruek raya that geureubong ban saboh moto. La ilaha illallah. Meunyoe taék jalan tol, ék jalan tol, pajan tameuratéb? Si takheun bak supir, tamah 20 deuk. Nyang kana padum, 140, tamah 20 deuk, ngat sigoe taéh lam kubu ramé-ramé. Tapi watèe ka geupeugöt lagèe nyan, bum, rot lam lhok, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, bèk tajam-tajam that. Nyang barô bèk tajam-tajam that. Nyang bunoe 160 lagèe geupeugöt droe. Meunan cit geutanyoe geupeugöt. Teunang udép tanyoe. Peugöt geudong lapan-lapan tingkat. Peugöt geudong 1000 tingkat. Hana teuingat. Pajan barô teuingat geupeugöt geumpa lé Allah. Geuhayôn geumpa. Barô, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka pakèk lift, ka pakèk lift. Oke, peurumoh, ka bunoe ka lheueh kuboh lift. Tatreun jok rak reunyeun keudeh bèk tapakèk lift lé nyang teumeung. Mandum la ilaha illallah, la ilaha illallah. Watèe geumpa tsunami uroe nyan aneuk eu. Meuribèe manyèt maté inoe bak tanyoe empat kuburan na. Mandum klik, mandum mau, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang hantom jak meuseujid, la ilaha illallah. Nyang hantom seumayang, la ilaha illallah. Cina di Peunayong, sira iplueng, lai, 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 lai. Lai, lai, lai. Puta lai, lai, ma keu lai, lai. Barô teuingat keu Allah. Maka nyang keujeuet bala nyan hana geubi sabe-sabe lé Allah rupanya. Trép-trép sigoe geubi. Keupeue? Watèe geutanyoe ka lalè-lalè, geujok bala sigoe ngat teuingat keu Allah. Tsunami, plueng meuseujid. Bak kamoe baroesa banjir geupeugah lé Allah. Aceh Tamiang na neu. Mandum plueng meuseujid. Nyang plueng meuseujid mandum seulamat. Nyang kurang nyang plueng meuseujid hana teumeung seumayang. Di meuseujid hana seumayang. Tapi ka geu-eu i donya mantong nyang peuseulamat manusia meuseujid. Padahai geuneuk peugah lé Allah, ka eu teuka plueng meuseujid seulamat, maka beuseuring kajak meuseujid ngat seulamat lom. Maka hadirin yang berbahagia, umat Muhammad ternyata geupeupaneuk umu, geupeugöt peunyakét lé Allah, ngat geupeuamphon dau. Kelebihan umat Muhammad. Jadi setelah Allah muliakan Nabi, geupeumulia umat Nabi. Peue lom keulebihan umat Nabi Muhammad? Meunyoe tapeugah cukôp le keulebihan Nabi, oh, geutanyoe umat Nabi Muhammad. Peue lom? Geupeugasien lé Allah. Tanyoe gasien. Nyoe gasien nyoe keulebihan geupeugah lé Allah. Maka umat Muhammad item kaya-kaya, maka na peue that karat mita harta. Hék tamita item kaya tanyoe. Kaphé deungku ngaki kaya. Itanyoe ulée-ulée tapakèk han item kaya. Cristiano Ronaldo ngon peue mita raseuki, ka ngaki deungku. Sigoe pulop bola jih meureutôh juta iteumeung péng. Itanyoe ulée-ulée ka, ulée-ulée bak tateumiké, han meurumpok péng di na. Ijih sigoe meu'en bola miliaran itamong péng. Itanyoe seumeu udeb teuka keurija, han meurumpok péng miliaran. Pakon? Tanyoe umat Nabi Muhammad han geubi kaya lé Allah. Doa kaya na. Na doa kaya. Jeuet, ci deungoe, doa pai, tanyong bak gurée. Nyoe doa kaya. Nyoe nyang peureulée keu kaya. Doa, doa kaya, kaya itu. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnina. Meunyoe ramé teuh, aghnini meunyoe sidroe. Neupeukaya lôn ya Allah. Allahumma ya Ghani, wahai yang Maha Kaya, kayakan aku ya Allah. Nyan doa nyan kok hék ka dapai. Idong ku imum, "Allahumma ya Ghani ya Hamid, neubi beukaya." Al-Fatihah. Bang geutreun di meulasah ka gadôh silop. Silop gadôh, geuwoe rumoh manok maté. Gari gadôh. Keu idong ku imum doa, doa kaya, peue nyang na pih? Allahumma ya Allah, bak droeneuh pulang keu droeneuh. Ya, watée bak peugah pulang keu droeneuh, di situlah seunang Allah. Galak Allah, harok Allah keu geutanyoe. 70 thon barô geutueng doa lé Allah. Meudoa ju. Na nyang muda 70 thon barô geutueng doa. Itanyoe barô dua ga minggu tameudoa, hana geutueng-tueng takheun. Ayo meudoa lé. Meudoa ju. Allah Taala galak keu geutanyoe ureuëng nyang meudoa. Walaupun barang itu kecil, tapi minta pada Allah. "Ud'uni," kata Allah, "berdoa padaku, astajib lakum, kuterima," kata Allah. Tapi ada kala geuterima nyan geutueng ju geupeusigra, ada kala geutakhir, ada kala geutuka lé Allah. Geutuka, kata lakée nyoe, Allah tahu meunyoe kubi nyoe reuloh kah, geubi jih. Teuma tanyoe bak tapike, "Oh, maka lagée kumeudoa geubi lé Allah." Ya, meunan. Ya, lagée geupeugah lé Allah nyoe. Aneh. Na ureuëng kok kaya geupeugah lé Allah. Keujadian sidroe ureuëng kaya. Kok brat kaya. Rumoh gobnyan meutingkat. Pageue gobnyan mewah, moto mewah. Tapi gobnyan lhée malam hana teungeut di rumoh. Geuéh han item teungeut. Lam AC han item teungeut, kaso spring bed han item teungeut gobnyan. Rupanya han ék geupike lé, bak beungoh geubeudôh geukheun bak supir, "Yuk, kita keluar." "Kemana, Pak?" "Pokoknya keluar dari rumah, aku sudah tiga malam nggak bisa tidur." Rupanya bai buka pintoe pageue lé satpam, sab geuteubiet ulée moto, geukalon bak sampéng pageue gobnyan, na ureuëng becak, ureuëng tarek becak meusén. Geupeudeb, geupeulon becak gobnyan, geuéh ateueh tangki Honda. Geucok jaroe meunoe geupeuduek ateueh ulée, geuéh teungeut. Meugroe-groe teungeut. Di sampéng ureuëng becak nyan na ureuëng meukat ayan. Ureuëng meukat ember, icok ember ipéh. Pum, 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 pum. Lagée ureuëng péh rapai. That treb ka ipéh-péh, tapi ureuëng ateueh becak nyoe slow teungeut. Rudal di sampéng, teungeut. Aneuk bom rot di sampéng, meugroe-groe teungeut. Ureuëng péh ember nyan, ureuëng péh ayan geudubung, geudubung. Nyang teungeut ateueh becak. Geuteumeung seumeuplah lom. Geupeudeh tinto-tinto, ya. Ureuëng kaya nyang lhée malam hana teungeut nyang geupeudong moto geukalon, geukheun bak supir, "Tunggu dulu, tunggu dulu." Geukalon ateueh ureuëng becak nyan. Rab siteungoh jeuem ipéh ayan, meugroe-groe teungeut. Geukheun bak supir, "Supir, berangkat kau. Aku turun di sini dulu di pintu pagar." "Kemana, Pak?" "Kau jalan sajalah. Nanti bila perlu kau telepon." "Oke, Pak." Ibeudôh ijak aju. Geutreun ureuëng kaya nyan geujak bak becak, geupeugah ureuëng becak, "Pak, Pak." Pruet teukeujot, "Ada apa?" "Becak, Pak." "Iya, naik." Sam, ju. Geupeudeh ju becak, kum, peudeh mesin. Wuh. Geutanyong bak ureuëng, bak bapak nyan, "Kemana, Pak?" "Jalan aja." "Jalan lurus aja, Pak." Jak ju. Teungoh jak-jak nyan ka siteungoh jeuem jak di ureuëng becak nyan hana geutoho geujak apak nyoe. Geukheun lé ureuëng kaya nyan, "Pak, Saya tadi sudah setengah jam melihat Bapak. Siteungoh jeuem ka lôn kalon droeneuh, meugroe-groe teungeut, nyaman that droeneuh teungeut ateueh becak, di sampéng becak ureuëng péh ayan geurubang-geurubum, tapi droeneuh mangat that teungeut. Lôn rumoh lôn nyan, Pak, nyang pintoe pageue bunoe, nyang bak pageue nyan, nyang rumoh lôn, Pak, nyang raya nyan. Lhée tingkat rumoh lôn, di dalam pakai lift, Pak. Rumoh ruangan jih pakai AC, serba lux, serba segalanya lengkap fasilitas dalam. Tapi, Pak, Bapak harus tahu, lôn lhée malam hana teungeut ka, Pak. Hai tem teungeut, lôn ka lhée malam ka lôn hék. Lôn jieb pél teungeut, hai tem teungeut. Lôn kalon droeneuh mangat that teungeut. Apa, Pak, rahasianya? Geutanyong bak ureuëng becak. Geutanyong lé ureuëng becak, "Pakon droeneuh hai tem teungeut, ci neupeugah bak lôn, ngat lôn peugah rahasia." Geuseuôt lé ureuëng kaya nyan, "Lôn, Pak, aneuëk saboh tok, aneuëk lôn batat that. Lôn jok bak sikula, hai tem jak sikula. Aneuëk nyan perusahaan lôn, lôn reuncana lôn neuk jok keu jih ukeue. Harta lôn, lôn neuk pulang, tapi jih hai tem jak sikula. Macam lôn peugah. Iboh-boh harta, maka lôn han teungeut malam. Peurumoh lôn meupép-pép sabe, Pak. Sabe meupép-pép peurumoh lôn, hana kutu'oh peugah lé, Pak. Susah that ka udeb lôn, aneuëk ku saboh. Lhée malam lôn han teungeut. Droeneuh, Pak, padum boh aneuëk miet?" Geuseuôt lé ureuëng becak, "Limong." Droeneuh limong boh aneuëk miet, tapi lagée hana masalah udeb droeneuh. Meugroe-groe teungeut ateueh becak. Peue rahasia droeneuh? Geuseuôt lé ureuëng tarek becak, "Hana rahasia sapeue, ilôn saya meurumpok péng 100 ribée siuroe, na peue pajoh singoh ka beres. Lusa kupike lom keu lusa. 100 ribée. Lôn, Pak," kheun ureuëng kaya nyan, "miliaran harta lôn, tapi lôn hai tem teungeut, Pak." Ka geujak geuceurita, geuceurita, geuceurita bak ureuëng nyoe. Rupanya teududoe ka hék geujak, geupeudong honda lé ureuëng gasien nyan. Geutanyong bak ureuëng kaya nyan, "Pak, seubeunarnya droeneuh ho neujak lé?" Geuseuôt lé ureuëng kaya nyan, "Hana kutu'oh jak. Nyoe, Pak, droeneuh neupeugah susah bak lôn, nyoe susah droeneuh ka iék bak lôn, Pak." Geutanyong lé ureuëng kaya nyan, "Peue susah lôn iék bak droeneuh?" "Nyang peurtama, susah droeneuh ka neuceurita bak lôn, lôn susah. Nyang keudua, susah lôn, Pak, meunyoe honda lôn ka abéh, droeneuh hana meuho neujak. Neucok ju keudeh. Hana peue-peue, cok ju keudeh." 1 juta geujok. Dan ureuëng gasien nyan hantom pernah meurumpok péng 1 juta. Geuwoe u rumoh, malam rupanya meumulai that hana teungeut geuh nyan lom. Teuingat ureuëng gasien nyan, "Kok bisa na péng 1 juta éh nan geujak? Ilôn minyeuk honda 30 ribée abéh, tapi kok 1 juta geujok péng? Ho kuba péng nyoe, ka susah geuh nyan lom." Meunyoe meunan, peue keuleubehan? Geupeugah tanyoe gasien lé Allah supaya teunang udeb tanyoe. Nyang beureumasalah ka ureuëng kaya. Kon hanjeuet kaya bék salah. Tanyoe peunteng beukaya. Beukaya udeb tanyoe. Tapi bék teualek kaya. Meusi kaya keudroe, bah kaya keudeh. Meusi bék ka kaya, bék tatueng. Bangai. Kaya beukaya keudeh. Péng ka le, meusi lagée, lakée meu'ah nyoe, lagée contoh Abu. Ijok seudeukah lé gob, ijok seudeukah lé gob. Ublah moto ju, moto mewah, Alphard. Daripada lagée barokan Al-Fatihah. Abu neukalon geujak seumeubeuet-seumeubeuet keudroe keu, na geujak jak u blang Abu. Na geujak mita péng Abu, hana péng teutat-teutat keu. Itanyoe keu tahék teutat-teutat péng, abéh lungkiek teutat hana teupat. Itanyoe roh salah talét, roh talét donya, maka donya iplueng. Meunyoe talét akhirat, akhirat ikeue, donya ilikot. Ya donya payah ilét tanyoe lah. Lagée lôn tanyong bak droeneuh, pakon ban moto, ban moto nyoe kan, peuet boh ban moto kan? Pakon leubeh bagah uh ban likot, abéh bungong ban likot keutimbang ban keue? Ci jaweueb sigoe. Nyoe nyang seuréng ban likot nyoe abéh bungong sabe. Pakon seuréng abéh bungong ban likot? Nan tukon? Karena ban likot nyoe ka dipike-pike ban keue uroe nyoe hai jak. Di ban likot ipike hôi jak lom ban keue, hôi jak. Ka dipike-pike ban keue jak-jak ju keudroe. Meususah deh jih, keu jih abéh bungong. Agak ureuëng gadoh seumike luroh oh keudroe. Paki ban ukeue, paki donya ukeue. Gadoh pike donya ukeue, donya geuh ka lheueh geuatô lé Allah. Peue nyang tapike keu donya? Maka nyang tapike nyan u akhi, artinya bukan kita tinggalkan dunia begitu saja, ya, tapi bék semata-mata dunia. Hadirin yang berbahagia ka, meunyoe meunan, nyoe teuk singoh watée geupereksa di akhirat, ureuëng kaya nyoe cukup le masalah. Ban geutanyong bak ureuëng kaya lé malaikat, begitu dihisab orang kaya, diperiksa. Geutanyong bak ureuëng kaya. Na seumayang? Su ureuëng kaya, na, na, tapi le tinggai. Peue jeuet le tinggai? Sibok. Pakon sibok? Lôn jak keudeh bak perusahaan jih, lôn jak keudeh bak tambang méuh jih, lôn jak uroh keudeh lam blang, lôn jak bak toko, lôn uroh nyoe, lôn uroh jih, gadoh bak jak-jak sabe tinggai seumayang. Ka tinggai seumayang. Ureuëng kaya tinggai seumayang. Saboh watée tatinggai seumayang, meuploh ribée thon payah taéh lam neuraka. Geutanyong bak ureuëng kaya, na puasa? Geuseuôt lé ureuëng kaya, na, na, tapi le tinggai. Pakon? Hanjeuet lôn that lôn theun deuk, asai lôn theun deuk lambung. Ureuëng kaya hanjeuet geutheun deuk. Geutanyong ureuëng gasien, ka biasa deuk. Itu sabe-sabe deuk, ya ka na lé keujeuet alasan deuk. Ka lom di ureuëng kaya. Geutanyong bak ureuëng kaya, na jak beuet? Kok le ureuëng kaya na jak beuet. Han teumeung jak nyan, lane malam geubuka kafe, uroe geubuka toko ija, uroe geumeukat méuh, malam geumeukat peue laén. Han teumeung jak bak majlis taklim. Hai nyoe kon mandum bék salah, tapi keubanyakan lagée nyan. Ka lom hana geujak beuet, hana geuseumayang, hana puasa, hana jak beuet. Geutanyong bak ureuëng kaya, na jak u Tanoh Suci? Hana. Tapi u Cina geuteumeung jak, u Hong Kong geuteumeung jak, u Amerika geuteumeung jak. Ban saboh nyan geuteumeung jak, u Tanoh Suci han geuteumeung jak. Ka lom di ureuëng kaya. Tanyong bak ureuëng kaya, na boh jakeuet? Kok le ureuëng kaya hana geuboh jakeuet. Geutanyong bak ureuëng kaya, na amar ma'ruf nahi mungkar, na neupeurintah aneuk buah neuyue seumayang? Le that perusahaan-perusahaan yang membiarkan anak buahnya tidak sholat, tidak puasa, tidak mau tahu, yang penting kerjanya beres. Ka lom hana amar ma'ruf. Jadi le that pertanyaan bak ureuëng kaya. Nyoe keuh han glah-glah di akhirat. Ureuëng gasien hana le pertanyaan di akhirat. Nyan kelebihan umat Muhammad, geupeugasien. Ban geutanyong, na seumayang bak ureuëng gasien? Geuseuôt lé ureuëng gasien. Ho tajak han taseumayang. Kadang sibok, hana sibok sapeue lom malaikat. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, lôn moto di darat tan, bot di darat, bot di laôt tan, moto beko tan, sapeue tan, moto remot, ukok trép ka ilakée bloe lé aneuk miet hana ngon bloe. Seumayang-seumayang keudroe lôn di rumoh, lheueh seumayang mugreb, lheueh nyan pajoh bu, pajoh bu ngon kok masen, lheueh nyan peureulée isya, lheueh seumayang isya, éh ju rumoh. Hana nonton TV, hana TV rumoh, peue tanonton. Na deungoe-deungoe HP kadang na eu HP, hana meulistrik, hana peue ta eu, hana pat tacah. Ureuëng gasien. Rumoh-rumoh Huntara taibi lé gob. Rumoh nyan bantuan nyan, hana listrik rumoh, keutat trép ka hana ngon bayeue pun. Kok sabe-sabe puasa, hana peue pajoh. Puasa-puasa keudroe mah. Seumayang puasa. Na jak beuet. Na jak-jak keunoe u dayah, ulée titi keunan. Malam duek-duek ngon abi nan, duek-duek deungoe surah po nan, dang-dang teungeut. Duek-duek nan daripada tajak bak pasar malam malaikat. Bak pasar malam balon 20 ribée saboh. Aneuk miet peuet di rumoh. Nyoe tabloe 100 ribée, balon mantong 100 ribée. Nyang angén di dalam. Nyoe tabloe nyan mangén pruet hana peue pajoh. Jak u dayah keunan, duek-duek balée na ngon abi malam. Na lé ureuëng intat beuet, iba lé beulukat. Ya, pajoh lé beulukat. Poding ngon beulukat, poding ngon beulukat. Poding lé ngon beulukat. Igob ngon boh manok poding ngon beulukat. Na ureuëng ba sie akikah enteuk sie lé kaméng, tambah darah. Tambah darah ngon akikah gob. Na ureuëng gasien mangat that, tanyoe ureuëng gasien seunang that. Teuh khanduri dayah di likot di puasoe lam bruek peunoh bruek. Nyang mita bruek nyang raya lom. Saboh nyan. Peugah kuah beulangong. Kon kuah mantong, beulangong-beulangong deungon puwoe. Ureuëng gasien. Diseunang that ureuëng gasien. Geutanyong na seumayang, na puasa, na jak beuet, ka beureh ureuëng gasien. Laén na geutanyong. Jakeuet, na geutanyong bak ureuëng gasien. Tanyong bak ureuëng gasien, na boh jakeuet? Beutôi lé ureuëng gasien, peue boh, peue boh. Peue boh. Lôn i gampông tukang peusapat jakeuet. I gampông tukang peusapat, rupanya peue boh mah. Hana geujak u blang, sapeue tai kaya, meublang dan. Lôn tukang peusapat jakeuet malaikat. Nyoe hana peusapat lé, nyoe ka meulinggai lôn, nyoe ka gantoe Sidon. Ka geupeugah keu Sidon. Jakeuet hana geutanyong bak ureuëng gasien. Ahli nyan harta, hana geutanyong. Bak ureuëng kaya geutanyong harta dari pane ho kaba. Bak ureuëng gasien pane geutanyong. Harta dari pane. Geuseuôt lé ureuëng gasien. Peue pane meunan that. Jak u Tanoh Suci na geutanyong bak ureuëng gasien? Hana. Meusti bak ureuëng gasien geutanyong, na kajak u Tanoh Suci? Geutanyong lé ureuëng gasien. Meu Tanoh Mirah hantom kujak. Tanoh Abée na ureuëng nyang kujak sigoe. Tanoh Mirah hawa that neujak. Ureuëng nyan na keuneuk jak sigoe, incat linto sidin. Tanoh Mirah, ka lheueh kuék, ka kuék moto ri. Ipeugah 200, yue bayeue péng, kutreun lom kèe. Bak pintoe tol inong kugrôp. 200 ribèe lakèe péng, pane péng kèe, hana jadi kujak. Aneuk ureuëng gasien. Maka ureuëng gasien hana geutanyong, hana lé peue geutanyong ureuëng gasien. Maka geutanyong na seumayang, na puasa, na jak beuet ka beureh ureuëng gasien. Ureuëng kaya peurtanyaan hana habéh-habéh. Maka teudrop neu teuk, ipeuriksa lé KPK nyang paleng treb ureuëng kaya. Ureuëng kaya ipeuriksa. Menteri, gubernur, presiden, DPR, ipeuriksa lé KPK, lhèe-lhèe buleuen han seuleusai masalah. Pakon? Icue hareuta rakyat. Ma ureuëng gasien soe peuriksa, kan Pak Geuchik sagai. Jih 300 boh peunanyaan. Ureuëng gasien saboh peunanyaan, keupeue kacu silop sigam geuh. Meunoe Pak Geuchik, kon kucu silap ku. Pulang silap gob. Cok pulang. Habéh urusan. Ah, pulang silap gob. Geukheun Pak Geuchik, nyoe bèk lé sigoe ngon apa? Oh, hana lé, hana lé. Nyoe memang silap ku. Silap ku. Meutuka Pak Geuchik, meutuka. Man peue silap nyang silap sidin, silap Mirado. Silap kah peue silap? Swallow. Kok bisa meutuka? Kok bisa meutuka Swallow ngon Mirado? Igob biasa meunyoe meutuka nyang sama-sama Swallow ngon Swallow meutuka, Mirado ngon Mirado, meutuka Honda, Vario ngon Vario, meutuka moto, Pajero ngon Pajero. Tapi meunyoe moto Pajero meutuka ngon moto meu tulak, nyoe kon. Itu pelecehan seksual. Silap Swallow 10 ribèe, Mirado 300. Oh, meutuka. Ka, maka ureuëng gasien hana le masalah. Tapi watèe peuriksa ureuëng kaya, beuribu masalah. Maka nyoe keuh keulebihan umat Muhammad geupeugah lé Allah. Rupanya geupeugasien bèk le peurtanyaan di akhé. Amalan umat Muhammad sedikit. Amalan ubit, tapi pahala rayeuk. Tanyoe taseumayang 70 rakaat, sanggob? Soe sanggob seumayang 70 rakaat? Meusoe-soe ureuëng sanggob 70 rakaat seumayang. Tapi Allah geupeugét, ladôm hana payah meutaseumayang, tapi pahala seumayang 70 rakaat tateumeung. Kiban? Taduek bak majeulis ilmu. Taduek bak ureuëng beuet, hana tamat polpen, hana tatuléh sapeue, taduek keudroe, bila meunyoe bahasa tanyoe teungeut lom, geutuléh pahala 70 rakaat seumayang sunat. Maka pakon beu-o that ureuëng bak beuet? Hana meudeh ureuëng inong nyang mak-mak geutanyoe geujak ju bak beuet. Hana geumé kitab, geumé bantai. Geucok bantai geusak lam geutiek, geujak ju abu. Aduh. Sakit pinggang, ah. Solusi praktis, minum Oskadon SP. Awas ngantuk. Oskadon SP, nggak bikin ngantuk. Let's go. Udah oke nih. Aduh. Aduh, nyeri kram kebas kesemutan. Nyeri disertai 3K, minum Oskadon SP Neuro. Oskadon SP dan Oskadon SP Neuro aktif redakan nyeri tanpa ngantuk. Oskadon SP, sakit pinggang, nyeri otot, dan nyeri sendi gone. Let's go, pancen oye! Abu lhèe ôn kitab, tanyoe lhèe ôn bapeue meurumpok. Até ka abéh beuet, salallah, baru daripada kaboh kupi dua aneuk. Kai beuet kupi, jép kupi, beudah ya Allah. Meurumpok pahala 70 rakaat sembahyang, nyang sembahyang sunat keupeue tajak karat, pakon nyang pat nyang pahala ré. Han tatem. Ni umat Muhammad. Saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lagèe 1000 rakaat taseumayang masjid laén. Peugah umat Muhammad, umu paneuk han tateumeung pahala lagèe. Saboh rakaat bak Masjid Nabawi, lagèe, meunyoe saboh rakaat di Masjidil Haram, lagèe 100.000 rakaat bak masjid laén. Saboh rakaat bak Masjid Nabawi, lagèe 1000 rakaat bak masjid laén. Saboh rakaat bak Masjidil Aqsa, lagèe 500 rakaat taseumayang masjid laén. Lhèe boh masjid nyan tateumeung jak, ukur rayeuk pahala. Tinggai tawoe taduek-duek keudroe teuh. Nyang lé gob hana seumayang-seumayang sunat. Adi di ureueng. Aneh na, bak Masjidil Haram watèe nyan 15 goe seumayang. Masjid Nabawi na meusiploh goe, lheueh nyan Masjidil Aqsa na lapan goe na seumayang. Ilôn ka jeuet ngon nyan, kah kamu buet ju inoe, ilôn kamu buet inoe. Mangat that udeb, meunyoe tatu'oh cara. Tajak bak dayah malam, taduek-duek teungeut-teungeut keudroe teunan, teungeut-teungeut nang. Teunan lé gob, ya éh bak dayah, 70 rakaat seumayang sunat. Ilôn ayo karat bak meuseujid, inan ju, keudroe teubalée ngon abu. Malam baroe cit lakée tiek keu uyueb lewat ya. Ipeugah ka teungeut asa ka trok bak dayah. Bukai lé. Nyan kelebihan umat Muhammad, rupanya amalan tanyoe ubit pahala saboh teuk, abéh nyoe kaseb. Saboh teuk kelebihan umat Muhammad. Hai, umat Muhammad teukeudi tamong nuraka na harapan teubiet. Itu kelebihan umat Muhammad. Adak pih tamong nuraka na harapan beda ngon umat nabi laén. Pakon, di pintu syurga ada tulisan, "La ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Siapa yang akhir hidupnya dapat membaca la ilaha illallah, dakhalal jannah. Dia masuk, karena itu tulisan yang ada di pintu syurga. Meunan iteumeung watée maté, pluk, teuhah pintu syurga. Lagée meuteugat remote, tinggai tamong. Itu tulisan di pintu syurga. Sebaliknya, di pintu neraka ada tulisan. Bak pintu nuraka na meutuléh. Na tom pernah lewat-lewat na? Puta meutuléh bak pintu nuraka, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Tidak akan kekal di neraka ini man kana misqala zarrah, siapa yang punya sedikit misqala zarrah. Na nyang peugah ubé aneuk bayam, kecil sekali. Ubé ôk minal iman, dia punya sedikit iman. Puta iman nyan, amantu billah, dia percaya kepada Allah. Amantu bir Rasul, dia percaya kepada Nabi. Dia akan keluar dari neraka. Nyan, nyoe keu lagu kheun-kheun, setia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat dalam nuraka. Soe nyang geujak cok lé Nabi? Nyang keu nyang na iman nyan. Geutamong Nabi lam nuraka, iplueng apui. Teuh geutamong Nabi, apui iplueng. Teuh tamong dia, apui yub, yé watée. Ikheun lé apui, tamong bang, that trek aku preh nyoe. Tapi begitu Nabi Muhammad masuk ke dalam neraka, iplueng apui nuraka. Nyang keutinggai teuh ureuëng nyang kaya, ureuëng nyang ka meuiman, nyang na iman, nyang ka lheueh jitot di apui nuraka. Geutanyong lé Nabi, "Pak Ambo, ulée titi. Peue jeuet keunoe? Na kapatéh keu Allah?" "Kupatéh, ya Rasul." "Na kapatéh keu lôn sebagai nabi, keu Nabi Muhammad? Lôn Nabi Muhammad kapatéh?" "Lôn patéh, ya Rasul." "Man peue jeuet kah tamong keunoe?" "Hana seumayang, ya Rasul." "Peue jeuet hana seumayang?" "Bèk tanyong lé, ya Rasul, ata ka lheueh nyang kiban peugöt man." Le that tinggai watée nyan, deungon sibok that. Han teuma seumayang, teungoh meukat bodrin watée nyan, mugreb. Tempé bhat, ya Rasul. Teungoh mugreb tempé bhat. Teungoh mugreb, ya Rasulullah, meukat kupi watée nyan, that lagot. Teungoh mugreb, ya Rasulullah, kuté jagong. Le that, ya Rasulullah, le nyang keubat tinggai-tinggai seumayang. Ya, ma salakaka fi sakar, apa yang menyebabkan kamu masuk neraka? Hana, nahnu lam nusalli, kamoe hana seumayang. Hana seumayang. Meunyoe meunan ka patéh keu Tuhan, ka patéh, patéh. Na wajéb seumayang? Wajéb, wajéb, wajéb. Man pakon hana seumayang? Engkeu agak basa nyan, bèk deng lé. Kok jih na tinggai-tinggai. Ya teubiet keudeh. Cok Nabi tanyoe geuseumanoe lam krueng Al-Kausar, nyan lheueh geuseumanoe geutanyoe geucok geupeusapat ngon Nabi dalam syurga. Mudah-mudahan andai kata tanyoe mandum, droeneuh dan lôn, andai kata tanyoe asoe nuraka geupeugah lé Allah, talakée bak Allah, "Ya Allah, bèk neupeukekal kamoe lam nuraka droeneuh, ya Allah." Bèk.